tänase saate aitas teieni tuua Laegas, videomängu ja nohiku kultuuri ülistav veebipood. Laekast võid leida ägedaid rõivaid ja muud uuse fännikaupa nii meilt kui mujalt, mida kõlbab kanda nii pidulikul vastuvõtul kui ka kinkida vanaemale jõuludeks. Te kuulate ja vaatate saadet numbriga 230. Wow! Kas tõesti on 30 episoodi sellest hetkest möödas, kui sampus avanes? Kui suure pauguga plahvatas üks pudel. Üles. Ah, jah. See on siis põhimõtteliselt 210 päeva. Jaa. Ma ei tea. Mängud all. Mida vanemaks jääma seda kirjum aeg möödub? Miks sa nii vaikne oled on minu küsimus pigem? Kes see? Kas mina olen praegu vaikne? Kas ma nüüd olen sul sinu jaoks valjem? Oota, need olid vale pidi miski pärast. Kes see pani asjad kokku? Ma ei tea, ära minu. Allan, mis toimub? Ei oska öelda. No nii, selge. Kuidas teil läinud on? Väga hea, et kõik oskavad öelda, et mitte hästi. Hästi. Ei, praegu sutsu väsinud, sest kell 4 hommikul sai magama alles, sest ma otsutasin, et on hea asi minna kell 12 öösel vaatama. It kahte. Ja olla seal koos 300 ja mingi 50 inimesega. Aga kas siis oli hea asi? Kus juures oli küll, jah. See on lahe, mõni kino teeb neid öiseid seansse, võtta teisik läheb. Ei, ma räägin filmist, mitte sellest. Ei, filmis ei ole ka. Kogu see kombo, et sa vaatas seda öösel koos rahvaga. Kes ühel ekki läks, et lõpus mingi enne 20 minutit enne lõppu vist ära minema, sest ma ei tea, buss ootas või kell 3 öösel, ma ei tea, mida neil. Tallinna transport lõpetab nädala sees enne 12. Tekis hunni peal lähevad minema umbes niimoodi. Esimest osa ma vaatasin ka uuesti. Näitsed esimest osa ja see tund aga paus näitsed teist osa. Mulle esimest osa üldse ei meeldinud. Kas see, kui sul nagu hunni peale tekib, kas see ei ole nagu... Kas ei räägi nagu filmi kahjuks? Ma tean küll, et see on nagu mingi öösel, aga ikkagi... Ei no, see on minule, minu uni peal ei tulnud. Ja mõtlen nagu üleüldiselt niimoodi. Ma ei näe, selle mõttes küll, üleüldiselt küll, aga selle filmi puhul ma ei näe, et sa saab juhtuda, sest konstantselt kogu aeg nagu heli läheb põhja. Just tuleb väike paus heli põhja, paus heli põhja. Sest ärkad üles, kurd, paga vaiks! Sa ärkad kogu aeg üles küll, jah. Aga esimene osa oli tegelikult väga hea filmi. Mis sulle selle meeldin? See oli kuidagi mingi aeg oli seal Sandri muutus esimeses episoodis. Kus ta oli nagu õudukas ja siis mingi hetk oli mingi, mis laste ulmekas see on. Ja, ja siis nagu see, sellest muutusest alates mul nagu ei meeldinud. Kui esimene osa või nagu enne seda veel oli uus, siis peale seda läks. Kas sulle ei meeldi muutused? Halvemuse poole mitte. Muutus muutuse pärast on mõtetu. See peab kõige põhjendatud olema. Ja antud kontekstis ei olnud põhjendatud. Kirjuta režissöörile. Küsi, miks sa muutsid? Mis? Või mingi pinin tuli mulle jälle kõrvedesse. Sest et minu on heli töötab. Sest et näiteks... Vehid sellega, see ei ole selline pinin. See ei ole see klassikaline peep, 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 peep. Vaata, mis kuredi vanad. Mina ei kuule, mis pininat sul on. Jaa, aga siis ma oleksin öeldki, et see on see mobiili kuredi hunjakker. Näiteks Breaking Badi. Sandri muutused, mis seal olid väga tuusad ja väga põhjendatud. Okei, ma pole kunagi seda vaadanud, et ma ei tea, millest sa räägid. What? Mida? Mida? Pole näinud kunagi. Ei, ma sama siin. Hakkate mingid Breaking Bad shameima mind nüüd jälle, või? Kõik keesid inimesed oma elus. How the fuck sa näinud? Meil on pooleks siin laud, et siis me saavad mõlemaid shameida. Ma olen näinud tegelt. Esimest kõik esimese hooaja, esimest episoodi. Ja sa mõtlesin, et isem kui lahe, peaks edasi vaatama. Nüüd Q mingi 6 aastat. Ma ei saa aru, nagu kuidas sina nagu kõikidest inimestest ei ole näinud seda. Ma ei tea. Et minu puhul on see andeks antav. Ja see oli... Sa oled suva vaata. Põhjendada sellega, et toonas ei olnud mitte kuskil nagu... Ta ei jooksnud telekas, minu arust ei olnud Netflixis ega kuskil mujal. Netflix pandu asi Eestiski muidugi. Ja ma tahan tegeleda... Jaa, ta on hea. Peaks olema. Netflix teeb ju praegu selle filmi. Jaa, seda ka, jah. Filmi teeb, jah. Pinkmanile vist keskendub. Better Call Saul on ka seal. Mis selle nimi nüüd? Mingi hästi kummaline nimi oli seal filmil. Just küll, treile tuli ka välja. Magnetit Lits. Ah, sa ei tea õige, sa ei ole näinud. Sa ei saa sellest referentsist aru praegu. Ma selles mõttes on aru, et see Pinkman ütles kogu aga pitch asjade lõppu. Sest mul on nagu aru saanud meemid ja on suga asja olemas vaata, et seal refereeritakse erinevate asja, mis on popkultuuris olulisel kohal. Mille sa aru ei saa, see on okei, sellepärast, et veitskei on okei. Ja ma võtan tähte, ärge muretsage. Ma hakkasin juba muretsama. On olemas Breaking Bad, Netflixis ja Better Call Saul ka. Mõlemad.
ja Better Call Sauli esimesel hooajal on ka subtiitrid eesti keeles. See vist ainus seriaal Netflixis, millel on eesti keeles subtiitrid. Yes. Better Call Saul mulle üldse ei meeldinud. See kuidagi ei suutnud käima tõmmata. Aga ma saan aru, et seal põhimõtteliselt mine Better Call Saulis siis poole, kui kõik ülejäänud ütlevad, et ta läks käima, siis minul oli ta see, et ma nagu ei suutnud ennast motiveerida selles hetkes teda siis vaatama. Kas asja oli siis selles, et see tegelane sulle korda ei läinud? Tegelane oli suva ja kõik oli nagu uimane, sest nagu Breaking Badiga tegelikult esimeses hooajas oli ka täpselt samamoodi, et seal kuskil 4. ja 6. episoodi vahel tuleb inimestel see, kus nad tavaliselt nagu langevad ära, aga kui nad sellest hetkest saavad üle, siis hakkab kogu see sanri muudatuste mängimine kõik suksed asjad pihta ja siis paned lõpuni, võiduka lõpuni ja siis eakuleerid ootamatult, sest et kõik on nii ootamatusel lõpus. No nii võib kirjeldada it ühte ka võimselt. Ei. Ta muutuski nagu ei. Õudusfilmis ei. Muutus selliseks ei. Ulme fantaasiaks. Ei. Ma ei taha teist osas paljadada, aga ta jätkab selle sama asjaga, mis sulle nagu esimese teises pooles ei meeldinud. Okei, okay, järgti ei lähe vaatama. Eakuleerimine ootamatu. Teks siis tuleb laste komöödi. Jätkuvalt, jah. Nüüd te näete, mida me tavaliselt siin saate ajal teeme ja kuidas me vihjame Allanil, et ta võiks mikril lähemal tulla. Jah, Sten vihib koga käega võimselt ja... Sellepärast ta parem, kes ongi musklis. Mm-hmm. Täpselt. El Camino a Breaking Bad Movie on selle filmi nimi. Jah. No võt. Mida tähendab El Camino? See on selle tegelase nimi. Okay. El Auto. El Auto, Mark. El Auto. Liigume kommentaaride juurde. Üle pikka aja tuli ka meil Kasparilt, kes kirjutas, et tere, olen väga suur, siiski väike mees. Vabandust, väike. Tahtsin küsida, kuidas teil läheb ja head päeva ning edukad podcasti. Tuus Kaspar. See oli päris hea. Õnneks me nagu ennatlikult juba kirjeldasime, et meil läheb hästi. Mm-hmm. Aga jah, väga tore oli meili saada. See meil tekitab mitme küsimusi, et kas ta teadis, et asju saab pustutada ja siis parandada? Ei. Kas sa omab tähtsust? Ei ole tegelikult, aga kui ta teadis seda, siis on sihilikult niimoodi kirjutatud. Tõesti või? Samas on lahe. Mõtlesin, kas on keegi... siin maailmas, kes on e-mailidega rohkem kui näiteks 3 korda kokku puutunud ja ei tea, et sa saad teksti kustutada sealt enne, kui sa send vajutad. Raudselt on. Kindlasti on. No, raudselt. Ma usun, et jah, ma ei tea. Isegi trükimasinal saab kustutada, et nagu trükitud tähtis. Jah, võtad järgmise lehe ja kirjutad uuesti. Nii, sa võtad selle siletti, noh, mis iganud, mitte silettega, see terav asi välja. Ja see puhastad, see paberi pead selle ära põhimõtteliselt. Ta veits klabib seda pinda, sa saad sinna peale trükkida uuesti. Mm-hmm. Okay. Aga seda väga, väga tihti ei saa teha. Ma kuulsin jah, et sul on võimalik ka A4 paperileht nagu keskelt pooleks lõigata, siis saad nagu uue paperilehe omal, kus saad peale kirjutada. Kus sa seda kuulsid? Koolis räägiti kunagi. Kus sa kool hakkas peal nüüd? Kas keegi läks ka kooli vahepeale? Ei. Elukool käib kogu aeg. Jaa. Me räägime päris koolis, mitte elukoolis. Mul on juba... Millisest neist? Varsti 30. klass käsin. Osu korrat. Mina mõtlen kogu aeg, et tahaks räägilt uuesti kooli minna. Ma võtsin selle peale ühe korra, aga siis ma sain aru, et ei, tegelikult ikka ei taha. Et mul on liiga vana, jah? Mul nagu aegajalt tulevad mingisugused tihud peale, et tahaks midagi täiesti ajuvaba õppima minna ala puutööd. Läheks maaülikooli. Ja võtaks mingi täiesti lambi kursus. Võtaks puu. Aga samas need minu tuttavates, kes on sellised käigud läbi teinud, on variant A, kas oma erialal väga tunnustatud Eestis, või variant B on omale värsket ostud mingisuguse talu. Ja siis nad hakkavad nii-öelda seda kuidagi talu restaureerima ja siis lähevad ehitust õppima. Ja aga kui sa oled sellise ala valinud, siis mida sul üle jäänud teha on, kui mitte talu osta? Millis ala? Lasnaame no üle üldse mingisuguse maaülikooli ala. Ei, aga nagu kui sa oled juba mingisugusel alal midagi saavutanud ja siis mõtled, et tahaks midagi täiesti risti vastupidi. Näiteks kui sa oled nagu mingisugune 44 on ja sa oled suhteliselt maailmas tunnustatud operaator ja mis sa siis teed? Lähed õppima puutööd. Mm, muidugi. Rumal mina, miks ma üldse küsisin? Jah, täpselt. Sten, võta kokku ennast. Meil on ikkagi podcast. SoundCloudi kommentaarides eelmise episoodi alla jätnud KE mäng, ma ei tea jätkuvalt, kas see on Keskerakonna või mitte. Keskerakonna mäng. Keskerakonna mäng kirjutas, et ma olen töötu lappakotte. Ma ei tea, kas see on nagu tema enda seisukoht või oli see... See oli Sabisaar. Miski jäi. See oli selles seoses
Tommy töötas. No seda niikuinii, jah. Aga, et kuidas see täpsemalt sündis. Aga lisaks kirjutas, et olete lahedad, et viitsite niimoodi teha podcasti, ise arvatavasti tüdineks peale esimest podcasti ära jätaks pooleli. Muidu, kas teile Minecraft meeldib? Jaa. Mulle meeldib, kuidas see üleminek toimub. Muidu, kas teile Minecraft meeldib? No selles mõttes, et mõned ei viitsi genereerida selliseid suurepäraseid üleminekud nagu sina näiteks. Aitäh sulle. Et ka kolm punkti on piisav üleminek. Minecraftis mina ootan räigelt seda ray tracingu update'i. See ei tule vist ju. Või tuleb. Arvuti peale tuleb. Okei. Siis ma olen nõus ostma Minecrafti. Mina ootan seda imeliku E3 mängu, mis välja kuulutati mingi Minecraft ület vaates. See Diablo-like Minecraft. Mina ootan seda. See tundus väga tuus. Aga see Minecraft World... Mingi Pokemon Go Minecraft. Mina seda beta testimiskoodi ei saanud näiteks, kuigi ma regasin. Minecraft Dungeons on see, mida sa mõtlesid. Okei, see tundus tõesti äge. See Earth tundus ka omamoodi tuus, et proovida tahaks küll. Seal need AR-lahendused kõlavad põnevalt. Ma just tahakski näha, et kuidas see on lahendatud. Et mis ta nagu reaalselt on. Et Pokemonis on sul lihtsalt nagu kuski toas on see... tegelane, aga mis see nagu Minecraft AR-is oleks. Sest et ju Microsoft ju arendab seda HoloLensi ja seal ma millegi pärast usun, et nad rakendavad seda sama tehnoloogiat või vähemalt sarnaselt, mis nad seal kuidagi on teinud ala mingit kaamera trackimised ja mingit sellised asjad. Ja kui need toovad sinna juurde ja näiteks Minecrafti hakatakse rakendama õppetööst tunduvalt rohkem, siis sellest võiks väga lähedaid asju saada. Näiteks saala mingisugused füüsikakatsed, tehidad Minecraftis valmis ja siis vaatad, kuidas reaalselt need läbi sinu kaamera silma töötavad. Okei, see on küll päris lahe. Matemaatikatunnis kasutad ainult Minecraftis ehitatud kalkulaatorit. Jah. Ja 3D printerit. Ja mobiiltelefoni. Ja mis kõik muud tuhat. Jelistad sõbrale. Oota, mis seisus see HoloLens seal sõbraga on võrreldes selle aega, kus esimest korda välja kuulutati laheda selle demo video saata? Ma tean, et Eestis tehti mingisugused avalike demomisi sellel. Ja siis kõik, kes seda proovinud on öelnud, et ta on tehnoloogiliselt räigelt uus asi. Räigelt hästi pidi töötama, aga nad näevad väga vähe hetkel väljundid sellele, et eks siis ajast ees on siis aastal see müüki panna, et oske sellel pole midagi teha see ei ole midagi teha see on business jaoks äri teema ja siin vahepeal on tulnud juba siuke projekt nagu HoloLens 2 asja kurat aga ta pidi räägelt hästi töötama juba praegu okei, kas HoloLens ongi siis nagu Xboxi vaste PSVR-ile või? Ei, mitte. See on Microsoftil ikka täitsa eraldi. PSVR on ikkagi mõeldud spetsiifiliselt mängurile ja siuke taskukohane VR-kogemus. HoloLens on midagi muud. Palju sa maksab võitu? Kui tahaksin homme selle endale koju osta. Ma arvan, et sa ei saaks. Ma arvan, et suure tõenäosusega ei saaks. Veel mingi ettevõttes töötama, kes kasutab seda kuidagi ära ka, mitte niimoodi, et osta endale koju ja hakkab vedelema. Kunagi ma mäletan, et korraks oli need HoloLensi asjad olid ka ikkagi müügil. Nad võivad nagu müügil olla, sest ega kui sul ju Oculus sul ei ole mingi teha sellega tuli ka, siis seal oli ka, sa said need devkit omal osta, aga sa pididki ju registreerima nagu ettevõttena selle, sa võisid küll nagu mingi suva ettevõtte sinna kirja panna, sa said nagu selle ära osta omale, aga lihtsalt, et ta ikkagi, noh, kõik kui ta andub sisule, kui meie tavakasutajad sisu ei loo, vaid ainult tarbime seda, siis on mõtetu. See heli on huvitav. The fuck see oli? Blockflöt. Tuli kuskilt. See on seal. Sealt. Okay. Ma kuulsin hoopis teise suuna. Ma kuulsin ka kuidagi. Kuhu see kandus? Tundus nagu see oleks sealt. Kaamera tegi. Praegu on situatsioon selline, et kui sa tahad HoloLens 2 pre-orderida, siis sa pead enne natukene kirjutama Microsoftile, et miks ja kes sa oled ja mis värk on. Ja siis räägitakse edasi. Eks nagu Andri kirjeldas, et ettevõttele. Jah, et see on ikka ettevõtte teema. Et ei ole nagu mõtet suruma minna. Okei. Okay. Ma olen mõelnud, et peaks selle uue Oculus ostma. Sest ma vastin seda viimast, mitte üks viimaseid siis Joe Rogani saateid, kus see Carmackis rääkimas sellest uuest Oculus variantist. Mõtled see, mis ise seisab on või? Jah, kus juhu ma mõtlesin ka selle või. See on tundus päris tuus. Ta pidi olema selles mõttes esmasele VR kasutajale, kes ei ole näiteks Vive Proga kokku puutunud, siis on nagu selline, vau, täiega lahe, aga samas kui sa tead, milleks Vive Pro võimeline on, siis sa nagu pigem jätad selle kõrvale. Okei, ja siis sa pigem jätad selle algupärase
eelmise variandi juurde siis, mitte selle uuendatud. Ei, ma räägin, see mõttes, et praegu seisuga ikkagi tavakasutajale kõige võimsam VR on Vive Pro. HTC okay. Vive. Okay. Või siis oli siis Pro nimi või igal juhul see uuem versioon. Pro oli, jah. Ja, ja et mina ise olen Prood kasutanud, räägelt uus on, aga samas jälle olles juhuke kuus korra prillid ees peaga vastu seina jooks ja siis mina pigem olen rahul sellega, et on see eelmine mudel. Kas Prool siis see pildi kvaliteet on parem ka? Jah, kui... ja. Värskendussagedus on parem, kõik okay. asjad on paremad. Helge. Plus sa saad Prool osta juurde selle wireless adapteri. Seda ma tean. Maksnud 3 sotti. Sest mul on Oculus'e kontor üks mäng, mida ma olen ühe korra nüüd mänginud. Mis mäng see on? Arctica 1. 4A Games'i VR mäng. Ok. Eks siis metroloojate... Nagu sa näed, Stenni väga ei kuti. Väga tustulistumis mäng selle mõttes. väga ägedat tehtud. Selged pildid. Intusias. Rääkides ägedat tehtud asjades, siis eelmise episoodi alla jäeti Õhtulehte 5 kommentaari. Mm-hmm. Soomlaste mäng Kontroll, sa pead ese mõtma, kui ta kuhugi panema oli episoodi pealkiri. Mm-hmm. Sellega seonduvalt siis tuli Kajalt väga, väga intrigeeriv vastus. Väga sügav. Väga sügav. Näiteks võtta Tildo, aga kuhu see panna? Küsimärk. Võtta Tildo manuaal lahti. Istu sisse. Huvitav, kas Tildot tulevad manuaaliga? Kindlasti mingi kasutusõpetus on kaasas. Peab olema. Peab olema. Ma just, et see on paperi peal. Võibolla see on see, et mine lingile vaata sealt. Karbi peal, see mõtla tarbiakaitse seadus nõuab, et sul oleks asja kaasas. Okay. Kas teie särgil huvitav peab ka olema? Teie särgil sul on kasutusjuhend sees. Need on need raamatud. Kuidas selga panna? kuidas seda hooldada ja kõik. See on teine. See. Kas on olemas vegan tildosid? Hapukurk. See on ka küsimus seal, või? Ei, see oli lihtsalt edasi mineks sellele. Kurka. Kurk, banaan. Selge. Arbuus. Arbuus. Ananas. Ananas. Ei, ananas. See värviline pilt, mis mu silme ette praegu... Banaan kus ananasiga. Et jutu jätkuks siis Kajale vastas tundmatuks soovib jääda isik, et ikka issile taha. No miks just issile? Ma ei tea. Ju siis talle meeldib. Äkki emme augud olid täidetud. Kas tema issile või siis eelmise kommenteeri issile? On seal vahetu, või? Tegelikult ei ole. Aga issi on ka väga mitme tähenduslik sõna. Aja on küll, jah. Karuka kirjutab, et Tom sai endale aega juurde nii, et ta murdis rutiini. Sai ühes suurest ja palju aega nõudvast rutiinist lahti, ongi aega mängimiseks leitud. See oli siis vastus eelmise saate nii-öelda kohustuslikule küsimusele, et miks Tomil väga palju aega vaba on. Mm-hmm. Tore, siis... inimesed kuulavad ja leiavad selle küsimus üles. Ja siis on pikem kommentaar kahju, et nad nii alla käisid kasutajalt. See viitab siis meie nii-öelda teemale, ehk siis pealkirjas leiduvale kontrollile. Mm-hmm. Quantum Break oli liiga lühike ja story kohvalt väga nõrk. Ajas rändamise teemad kasutati täiesti mõtetutel eesmärkidel. Oleks võinud tuua sisse ajas rändamist kuhugi kaugemasse vineviku, kas või korraks oleks midagi valesti läinud või midagi sellist, aga ei. Lihtsalt mõtetus. Lõpuboss, jutu märkides, oli ilma küsimuseta kõige mõtetum viimane vastane, kellega ma võitlema olen pidanud. Kontroll on paraku selle kõige, mida ma just kirjeldasin, kehvem koopia. Väga sarnase stiilis graafika, liikumisanimatsioon on kergelt öeldes piinlik, story on tühi, / igav. Ainus, mis mind Remedist veel huvitama paneks, oleks Alan Wake 2. Selle lõpubossi kommentaari peale ta ilmselgelt ei ole Dying Lighti mänginud. Jaa. Lõpubossi osas olen nõus muuga mitte. See lõpuboss oli suhteliselt frustreeriv kogemus. Aga kas Quantum Breakile sai saatuslikuks ju see, et see pidi algselt ju seriaaliga koos tulema välja? No, tuligi tegelikult. Tuligi. Ja, aga see seriaal ju lõpuks ju pandi ju sinna mängu sisse, et sa ju eraldi ei, eraldi saad alla taadida MS Story. Ta võimest oligi nüüd, et sa mängid ja sa vahepeal vaatad episoode. Aga see seriaal ju ise, see ju algselt reklaamit ju tunduvalt suuremaks, kui ta lõpuks ju tuli. Ja. Et siis aga äkki see ajalt kuidagi nagu mingit narratiivi osad, et noh, et sellised mängu sisse loo kirjutamisprotsess on ju tunduvalt keerulisem kui see seriaali puhul. Näiteks, kuidas lugesin mingisugust arendaja, ei, kas ta oli vist tsenaristi kommentaari, kus ta ühte vaheklippi kirjutas, et lause tegelane võtab kotist midagi ja siis kuidas nagu mängutööstuse või mängutegemise erinevad valdkonnad või nagu osakonnad siis reageerivad sellele, et, et kas see kott oli enne olemas, kas see kott on ainult seal cutscene'is, ühesõnaga, et kui nagu tiibiks see kätte ära läheb lihtsalt, kui võtab kotist ühe asja. Tee küll,
mulle Quantum Break meeldis. Minu arust on alahinnatud, kriminaalselt alahinnatud isegi võiks öelda. Ma lõpuni kunagi ei teinud seda, aga kas lõpupost oli tõesti nii halb siis? Lõpupost oli küll halb, jah. Ta oli siuke kuidagi veidralt üles ehitatud. Et sul oli vähe ruumi selle tüübiga võitlemiseks ja ma ei tea, neid minivaenlasi tuli nagu veidratest kohtadest ja liiga palju. Kuigi see, kogu see seriaali osa seal oli ka mingi veidri kimmik tegelikult, mis väga palju tegelikult sellele mängu eramuse otsalt juurde ei annud. Kuigi eesmärk oli jah, nagu võibolla esialgu siis need kaks asja oma vahel eraldada, et sa vaatakki seriaali ja mingid mängu. See vahepeal oli see ju teema, nad tegid ju mingi MMO ka vahepeal ju sellise sci-fi lasi seriaali sellest ma välja. Ma tean küll, see, minu see tuli alles eelmisel aastal vist uuesti, vist oli mingi Defiance. Jah. Oli ka MMO, mis suuri väga kiiresti ära ja samal ajal jooksis seriaal, mis jooksis vist kaks hooaega, ma ei tea, kinni. Mis see teed üsna okei, aga ta oli sci-fi oma, eks ta nägi pool. Aga Quantum Breaki sarjas olid ju päris head näitajad. Jaa. No jah, eks siis need, kes on mänginud suurtes filmides kõrvalosades. Mis oli Sean Ashmore või? Üks ära oli ju täitsa sealt. Sõrmusti... Mitte sõrmusti, drooni mängust. Oota, kes? Littlefinger. Ah, jah. No samas tema mängib ka nüüd igal pool. See ei ole nagu enam... No heakene küll, fine. Aga see chick, kes mängib kontrollis Jesse Fane, ta oli ka Quantum Breakis. Jah. Nüüd ma tean seda. Te vist ei ole vaadanud seda videot, mis ma tegin Remedy kontoris käies, kus nad räägivad sellest hästi pikalt, miks nad just tema sinna valisid. Ja... Mina vaatasin. Aga ei mäleta. Ma vaatasin ka, aga ma ei mäleta seda kohta ütse nagu. Ja ma mäletan, oli, et seal oli see koht, aga see mis nende. Ta täpselt rääkis, ma ei mäleta. Eks siis, et põhimõtteliselt Quantum Breakiga, kui nad tegid seda mängu, neile nii räägelt meeldis selle näite annaga koostöö ja põhimõtteliselt suutis kohe sellest salates, kui oli selge, et kontrolli peategeliseks saab naine, nad kõik terve ettevõtte siselt teadsid, et tema on see ja tema on ainsena see, kes seda peab kehastama hakkama. Kõik teadsid Uma Thurman, aga siis ta ei saanud tulla ja siis võtsid tema. Jah. Tõllas seda vigastust endiselt üle, mida, mis tal tekis Kill Bill ühe võtetud, tänu Quentin Tarantinole. Kas kaks ei olda? Nii olda? Veel kaks. Või noh, Kill Bill on üks film tegelikult. No jah, aga ma olen nagu selles mõttes. Jah, ma saan, mis mõttes. Ja viimane kommentaar. Mart ja Martin kirjutavad koos taaskord. Teie 8-aasta mokumentari oli väga naljakas, sai korralikult naerda. Aga miks Tom töötuks on jäänud ja kuidas saaks Tomi aidata? Ma arvan, et Tom ei ole vaja aidata, ta on väga rahul olukorrega. Ma arvan, et Tom peagi laseb on... enda Patreoni välja ja siis saate toetada. Tom on rõõmus. Ja Tom on piisavalt rõõmus, jah. Võt, sellised olid kommentaarid sel nädalal. Aga mul on siiralt hea meel, et podcasti all on jõudnud positiivsed kommentaarid meie 8-aasta sünnipäeva mokumentari kohta. See on lahe. Järelikult kõik on ikkagi seoses ja tervik. Liigume edasi mängude juurde, alustame, ma arvan, et nädala naelast. Milleks on... Nädala ketist võibolla, jah. Aga kit ei pane. Yeah. Kui siis ainult õnnest. Astral Chain on selle mängu nimi, see on Platinum Gamesi järjekordne nii-öelda õnnestumine. Nintendo Switchi eksklusiiv mäng, kolmand isiku vaates, stiilne märul. Anime märul. Põhimõtteliselt anime märul, jah. Kus siis mängija kehastub üheks... kaksikutest, valid siis kas sa tahad olla poiss või tüdruk ja siis lähed materdad vastaseid mingist astraaltasandilt pärit koletistega möllad seal, kes tulevad mingitest portaalidest ja siis et sa saaksid neile korralikult tuupi anda, siis sa saad endale mingi Legion on selle nimi vist mängus. Jah, Legion. Legion. Viis erinevat Legionit on, üks on mingi tavaline mõõga tüüp, üks on mingi hunt ja siis on suur mingi jõujurakas ja mingi üks laseb vibuga. Üks on vibuga. Ja siis see viies on, keda ma ei ole veel kinni püüdnud, on ka kuskil seal. Ühesõnaga käid mööda maailma ringi ja annad pahadele tuupi, aga mitte ainult. Sa saad teha ka detektiivitööd. Ja isa stress jääda. Ah. Ma saan räägida aru praegu, mis mängu tegemist on. Ühesõnaga, võtame mingi sellise tüüpilise missiooni, see algab niimoodi, et siin saadetakse missioonile. Sul on selline Hub World on politseijaoskond, seal saad mingit pisikesi missioone teha. Üks väikestes kõrvalmissioonides selles politseijaoskonnas on see, et sa käid peldikus ja annad kõrvalkabiinis olevale haldjale paberit.
Haldjale. Jah. Sul on vets valdes. Kas ta on nagu sita haldjas? No, põhimõtteliselt tead, noh, tal on vaja paberit, noh, mis sa selle paberi kõik mängu kontekstis on see loogiline ja loomulik osa loost. No, ei ole. See kõlab sellisena, et pole oluline. See on nagu sõike tore kõrval seksioon. Seal on näiteks, no selles mõttes, et see on nagu väga veider balants, aga seal kuidagi see kuidagi töötab seal, et sul on nagu hästi sellised tõsised momentid, noh, nii öelda, nii palju kui sellises juustuses anime mängus saab olla, loob mõttes, ja siis on ta samamoodi sellised jaburad asjad nagu peldiku haldjas ja siis on üks suur maskott koer läpi, kes ka mööda jaoskonda ringi käib ja siis teiste tuju parandab. Mm-hmm. See on nagu Eesti politseil on ka see maskott. Põhimõtteliselt jah, Eesti politseil on ka see mingi lõvi teema. Ühesõnaga, tüüpiline missioon... Politsikoer Värdi oli sa kunagi. Värdi. Peame pärast uurima, kas on. Ühesõnaga, missioon algab niimoodi, et sa saad ülesande, siis sa lähed kuskile, ma ei tea, mingis linnaossa, midagi sellist, ja siis küsitled inimesi ja sa saad mingid nii-öelda juht lõngaotsi ja mis iganes, kuidas see kluu on üldse eesti keeles? Juhtlõng. No näed, ma põhimõtteliselt panin kaks asja eraldi. Juhtlõngasid ja siis hiljem küsitakse, et soh, et meil on siin paar asja, et mida sina arvad sellest, et kes tegi seda ja kuhu nad edasi läksid. Lõppkokkuvõttes vist nagu midagi olulist ei olene sellest isegi, kui sa nagu mööda paned need küsimused, et see on mingid pisikesed lisajupid, mingid, ma ei tea, health itemid ja sellised asjad võibolla jäävad saamata. Mm-hmm. Ja need on kohati veidelt esitatud küsimused ka, et ma panin mingi ühe küsimuse mööda lihtsalt sellepärast, et mis sa arvad, mis siin toimus ja kuhu ta läks, siis mõtlen, aga kumbale ma pean vastama nüüd. Mm-hmm. Aga isenesest nagu see kontseptsioon on äge. Ja siis, kui sa käid selles nii-öelda linnaosas ringi, siis seal on täpselt samamoodi mingi kõrvamissioonid, et kellegi on midagi kadunud ja siis pead selle üles leidma ja jõhkrat kiht on. Mm-hmm. Siis on see kaklemise osa on siis selle Legioniga. Legion on nii-öelda ketiga sinu küljes kinni, et kui sa kakled kellegagi, siis see Legion automaatselt siihib ise kedagi, et vastavalt vajadusele, või siis sa saad teda nagu juhtida triggeriga niimoodi, et sa suunad kellegi ta kellegi pooli, siis ta läheb mingi korraliku sellise kiirusega kiirusega näkku ja siis on võimalik veel ka teda nagu väga spetsiifiliselt juhtida parema kangiga ja siis saad näiteks vastase ümber keti tõmmata ja siis ta kinni niimoodi hetkeks. Iga kord, kui te räägite mingisugusest uuest Nintendo Switchi mängus, siis te nagu seletate ja seletate ja ma ei saa absoluutselt mitte midagi aru, mis selle, te räägite. Selle mängu puhul ma isegi täna enne podcasti salvestust mõtsen, et kui ma peaks sellest rääkima, et kuidas ma seda mängu seletan. Ei, no, seda, mul ei tule mitte mingi visuaalid ette. Kolmand isiku vaates hästi kirem märul, kus sa peksad mingi mõõgaga või muulaadse asjaga vastaseid. Aha. Koletisi. Jah, ehk siis ta on segu Bayonettast ja Devil May Cryst. Enam vähem. See on mängitavuse poole pealt. Story osa on siuke lihtsalt nii räme juust, et... Nagu siuke armas juust. Heas mõttes juust. Heas mõttes juust, et ta ei ole nagu sit, aga ta on lihtsalt siuke juustune. See on siis maailm, kus polisienikel on mõgad. No selles mõttes on need nui, mis on, millel on nagu kolm sellist faasit. Ongi see nuia osa, siis on mingi suur mõõg. Ja siis on püstol. Eks siis nagu Jaapani mängude omane, sul on gigantne mõõk, mis on nagu suurem kui su tegelane. Põhimõtteliselt, jah. Mm-hmm. Aga see näeb jõhkralt tuus välja ja ma ei ole nagu siiamaani näinud mingid suuri probleeme nagu performances, et jookseb hästi, olgu siis kas teleka taga või nagu handheldis. Aga see Platinum Games ju sihtiski sellele, et mitte niivõrd palju graafik ole, kui võrd siis kaadrisagedusele. Aga see on nende originaalmängiks? Jah. Okay. Et see ei põhine millelgi. Ja see on nagu selline positiivne üllatus. Mitte, et nagu, noh, selles mõttes natuke võis olla sellisel kahtlev seisukohal, sest Platinumil on ju mingeid pisemaid ebaõnnestumisi ka. Ja need on tavaliselt olnud litsentsipõhised. Ja siis mingi B-tiimi tehtud tõenäoliselt. Soundtrack on väga hea. Soundtrack on jõhkralt hea, see on tõenäoliselt üks aasta parimad soundtracke. Ja see mängimiselt on ka üks aasta parimad. Midagi siin nii palju ma olen kuulnud vastu kohes. Mängitavuse poole pealt,
kindlasti story nagu jätkuvalt surud seda mängitust, ei taha rääkida sellest story'st. No sorry, juba esimese missiooniga oli see, et fuck, see on nagu nii juustune lihtsalt siuke klišeen. Et mida, et politseinikud elavad oma rahuliku elu ja täidavad oma igapäevased ülesanded ja siis tulevad nagu mingid olendid ründama. Ei, no sa alustad juba situatsioonist, kus need olendid on tavapärane nähtus. See on mingi viirus, mis on üle maailma levinud ja siis sa oled nagu nii-öelda inimkonna viimane selline suurem elanikkond on kuskile arkile lükatud ja siis see on kuskil eraldi seisvalt. Ja seal ka ei lasta. Ja siis seal ka, nüüd seal on ka juba situatsioon kujunud selliseks. Kõlab nagu klassikiline Jaapani mingi anime tõesti. Ükskõik mida sa vaatad, alati on niimoodi, et inimkond on kuskile koondunud mingis punkti, et mingid valvurid kaitsivad neid. No, ma ei tea. Attack on Titan näiteks. Noh, midagi sellest. Jah. Aga futu. No mäng on tuus. Mäng on hästi tuus, jah. Lisaks mängisin edasi kontrolli. Või noh, tegelikult mina mängisin esimest korda. Kui võrreldas eelmises saatega. Et peale seda jõudsin mängima hakata. Jõhkralt äge on. On. See on nagu ikka nii ülistiilne ja nagu selline kõhe, nagu nad tabasid selle atmosfääri nagu suurepäraselt, et ongi selline kogu aeg keegi sosistab kuskil ja tüübid hõljuvad kuskil laeval ja siis oled sellise tundega, et kohe keegi kargab välja. Siuke veits Twin Peaksilik olustik on seal minu ajaks. Twin Peaksilik, see on päris hea kompliment tegelikult. Päris võimas kompliment. Jah, absoluutselt. Hästi palju. Et see nagu meil seal kommentaar oli, et see lugu tühi on, ma nagu väga ei ütleks, et tühi on, ta on pigem siuke sür ja paljudel on Twin Peaksi selle looga arusaamise puhul ka nagu probleeme, et ta ongi siuke. Paljudel või? <Ja, laughs> nagu... David Lynch endal on ka mina arus. Ta ka ei saa lõpuni aru, mis ta tegi. Ja hästi välja seda Lynchi mõjutusi kirjeldatakse küll, kui räägitakse sellest mängust. Okei, nii ma, kui ma seda suvel proovisin, siis ma ei saanud aru, aga praegu ma nüüd hea meelega lähen koju ja lükkan oma vanas arvutis selle käima. Mis sul selle arvutiga toimub? Räägin sellest minu mängude seksioonis. Nice. Okay. väike õrriti. Kas see vastab muidu kontrolli suhtes tõele, et vahepeal mingid artiklid ilmub säägivad, et see mäng muudab kontori hoone, kontori ruumid nii-öelda taaskord õudseks ja jubedeks kohaks. Et ta vaatab neid hoopis teisi pilguga. Ja no vähem, ma arvan küll. See maailm on hästi selline äge. Ta on sür ja nagu mitte selline tavaline kontorihoone, sest ta on nagu pidevas muutumises. Mm. Kuna see Federal Bureau of Control uurib selliseid paranormaalseid nähtuseid, siis see annab nagu väga palju ruumi sellele. Eks siis see põhimõtteliselt see nagu, mis seal majas sees toimub või selles nii-öelda kontoris, siis see ongi siis selle tulem, et sa oled ühte väga väiksesse ruuma alla pannud väga palju paranormaalseid nähtusi ja siis nad hakkavad nii-öelda koos reageerima üksteisega ja tekitavad siis selle, et see nagu see maja ise ka elab. Conjuringi vaata see needuste tuba. Jah. Kus nad korjasid kõik selle paana kokku. See on nagu Ghostbusters see paak, kus nad esimeses kogusid kõik vaimud vaata. No jah, aga see ei mõjuta. Kus nad on välja ühte ruumi nüüd kinni. No jah, aga see ei mõjuta otseselt vaata nende hoonet. Seda küll. See on nagu põhimõtteliselt selline, et sa oled kuskile need pannud, aga sa ei tea täpselt, et kus nad nagu, noh, kontrollis, et sul on need esemed, aga need liiguvad ise ringi ja siis ilmuvad kuskile lampises kohtadesse. Aga see paranormaalsus seal ei seisa nagu teispoolsuses, mingi vaimudes asjades või just seisem selles? Need ei ole otseselt vaimud, ma ütleks. Need on nagu selline... See on... Mingid astraal kehad põhimõtteliselt. Okei, siis see on mõnevõrra huvitavam sellega, see on, kui lihtsalt see... Aga see on ikkagi samas on nagu see, et seal on nagu osade nagu inimeste nagu hinged või nagu keha on ülevõetud, sest need, kes seal hõljuvad, seal ongi see point on see, et sa pead neid hingesid sealt või nagu neid inimesi sealt päästma, vähemalt alguses. Aga seal lugu ju seisneb selles, et neid enam, et nad on nii-öelda surnud ja siis see hiss, kes on siis nagu see paha, et see siis on nii-öelda nagu nende keha üle võtnud. Täpselt. See kõik meenutab veits kunagist seriaal nimega Fringe, kus Anna Torve mängis Eesti sugematega naisnäitleja. Nüüd omal ajal nimetad X-File nagu koopeks põhimõtteliselt, aga tegelikult kes siis viis hooaja kümmele käeli. Kus oli ka iga episood koheldi mitte vaimu teemad, aga seal oli probleemuniversumid,
mingid astraalkehad ja kõiksugused asjad. Mm. Et see natuke meenutab seda. Tänase podcasti pealikiri, kes on see Eesti sugemetega näitleja, kes mängis see... X-Filesi laadses sarjas? Või kes on see astraalkeha? Kes on see Eesti sugemetega astraalkeha? Ta mängib praegu Mindhunteri esimeses ja teises ajas ka. Ja peaks seda vaatama. Väga hea. Võt, kontrollis on see ka äge, et kui sa mingis uude alasse lähed, siis ekraanil karjub mingi jõhkralt stiilse fondiga, vabandust, mis on typeface või? Fonte ikka. Ei, mingi muu. See, ma lugesin sellest kuskil kommentaariumis saadi hästi pahaseks. Et see, et see on typeface. Et see on siis kirjatüüp, mitte ja. Konkreetne kirjastiil. Okay. Ühesõnaga, sellega siis manatakse ekraanile mingi... See, kuidas sa järgmis ruumi saad ka on tuus, vaata see on... Kui sa võtad selle punkti ära, siis see nagu muutub tagasi normaalseks kontoriks. Ja see on nagu fast travel punktiks. Mm-hmm. Mm. See on, jah. Seal on hästi palju nagu väiksid detaile, mis raudselt jäävad mainimata. Mulle meeldivad need eelmise direktori monoloogid, mida sa saad hiljem kuulata. Mm-hmm. Kus, mis on nagu ka lihtsalt mingi kaks videoklippi üksteisele peale nagu kantud ja siis neid räägib siis... Ja näitab ka, siis peaks olema siis see, selle tüübi nägu ka, kes mängis Max Payne'i teises ja kolmandas osas. Hääl oli ta muidugi esimeses ka sama, aga lihtsalt, et teises ja kolmandas oli ta mõlemaga, nii et nii näo kui häälaga. Seal ju kohatakse need ju mängu sees ka. Jah. See ei ole lihtsalt niimoodi, et sa saad nagu need peale seda vaadata. Ei, aga lihtsalt osad mingi kohe alguses paisatakse sulle päris mitu tükki. Et ma arvan, et sellepärast nad olid mul seal menüüs eraldi, sest ta esimest korda näeb ainult ühte, mis räägib vist sellest meeskonnast ja siis seal on hiljem on veel neid seal menüüs leidud. Kui sa neid dokumente, vaat sa saad korjata dokumente ka sealt, kui sa neid veel lisaks loed, siis nagu muutub see kogu teema veel nagu süürimaks. See on jõhkralt äge, see on mõgi üks vähestest mängudest, kus ma olen üritanud hästi palju neid collectible üles otsida. Ja pluss siis seal on need, muidugi need tüüpilised need telesarjad, fake telesarjad ja siis see Dr. Darling, kes on ka siis seal nüüd üks võtme figuure, ma saan aru, teeb ka mingid, ma ei tea, mingid õpetusvideod asjade kohta, mis on nagu need paranormaalsed on. Ja see tüüp peaks olema siis Alan Wake näitleja, hääle poolest. Sest seal oli, Alan Wake oli tegelikult ju kahe inimese poolt tehtud, et üks oli hääl ja teine oli see Soome modell, kes nägu oli. Plus see mäng pidi, kontroll pidi täis olemagi igasugused, kõiki easter egg. No seal on põhimõtteliselt, see on nagu kõige soomlaslikum remedi mäng üldse, seal on esimene tüüp, keda sa kohtad on Ahti, koristaja ja siis ta paneb ka seal, et pergele saadana ja siuksid asju vahepeal ikka, et see on päris äge. See Ahti on jumala kriipi tüüp. Jumalest nad rääkisid sellest Ahtis seal, et ka siis Ahti vist oligi päriselt remedi kontoris koristaja. Ei, aga oli, sest nagu mul tuleb praegu meelde, aga ma tean, et nad rääkisid sellest Ahtist. Vaat, minu mõelest ma nägin. Ta oli mingi veider tüüp, kes käib koristama. Ta sobib meie veidrasse mängu ka. No miks mitte? Aga see on see, kuidas sa kuuled selle seda väga puist soome inglise aksenti, see on ikka jõhkralt. Very good, you do good job, mingi siuksed asjad. Te võiksite autentsuse mõttes mängida seda mängu siis ka nagu soome keeles? Seda vist ei saanud panna. Sest see on ikka... Kelle valikud sellist? No see leiab aset ikkagi no, jah, Ameerikas. Jah. Lihtsalt soomlane eks siis Ameerikas ära ja läks sinna koristajana tööle. Nii, kes meil on? Martti Suasalu on see, kes Ahtit teeb. Ja Soome legend näitleja. Martti Suasalu. Martti Suasalu, jah. Võib-olla inspiratsiooni said oma äkki, koristajast. Kes oli ka creepy. Jäigi julgend tööle minna. Kontroll jätkuvalt jõhkralt uus. Mis võib-olla ei ole jõhkralt uus, on Blair Witch, mida mina olen ainult hästi põguselt mänginud. Kas ta nüüd on väljas või? Jaa, nüüd see on väljas, see on Game Pass, siis sellepärast ma proovisin. Enne kui me tegelikult Blair Witchist räägin kiirelt, Game Pass siis on ju ka... Ei, see ei ole Game Pass, see on Game Previews. Vigor, mis Gamescomi ajal välja kuulutati ja siis välja tuli. See on ainult Xboxis. Jaa, see Xboxi eksklusiiv, üks ainsatest. Põhimõtteliselt kolmand isiku vaates mingi ellujäämist tulistamine. Sul on väike hub world, ehk siis see on see maja, mida sa saad ehitada, nagu seal videos näidati. Ja siis sealt lähed mingitesse matchidesse, kas siis üksinda või sõpradega. Ja sul on kaart, mingil hetkel tõmbab see kokku
või nagu mingi, noh, mingi kiiritus tuleb, mingi selline asi, sest see on radioaktiivses postapokalüptilises Norras leiav aset. Ja eks siis mingi Battle Royale element nagu see. No see on selline Battle Royale element, aga see ei ole nagu päris Battle Royale, sellepärast, et su eesmärk on korjata mingid asju, millega enda maja ehitada ja asju nagu arendada ja sul on võimalik nagu tegelikult igal hetkel kaardi pealt ära minna ühe teatud väljapääsu kaudu. Eks siis sa, kui sa kedagi ei kohta, kraabad enda asjad ära, vaatad, et jah, selles piisab, sa ei taha sinna sellele nagu sellele lennukist kukkuvale asjale minna järgi, siis tõmbad minema ja... See on siis, kus teiste mängijatega, palju teise mängijat on? Ma ei tea, mingi 8 äkki või? Kaardi peal midagi siukest. No, aga see on pisemalt sorti kaart. Ta viis meenutab seda Jaegeri seda Cycle, mis tuli nüüd lõpuks, mis üleks siis välja. Mis on praegu saadaval ainult läbi epikemisi poe. Mis on samamoodi, et see kogud stuff, et see ei peagi tegelikult killima, seal kogud stuffi läheb minema. Põhimõtteliselt see. Jaa, see idee on selline. Aga Blair Witch on, vaatsin, et kuidas on võimalik, et üks mäng näeb korraga väga hea välja ja väga halb. Et nagu see maailm tundus jumala ilusti tehtud, et katsinid, mis seal on vahepeal. Ja siis tuleb koer su juurde näiteks, siis näeb mingi kohutav välja. Lihtsalt nagu mingi kuriti karvutud uust. Ma ei tea, no see... Äkki ta olikki karvutud uust. No see mudel on nagu kuidagi kole, see on hundikoer peaks olema, tavaline hundikoer. Mudel on, ta ei ole poolik, ta on lihtsalt nagu ta ei ole kehvasti tehtud, ta on lihtsalt, et ta on jäetud ühel hetkel mingi staadiumisse. Aga see, et nagu kõik, mis ma selle mängu kohta näinud olen või see, kui IGN G3 raamas siis seda mängis, kõik nagu tunnus täiega tuus ja mõtlesin, et no kurat, see on küll see, mida peaks mängima ja täissituma ennast. Ma arvasin ka seda. Aga see on Bluebird tiimi oma Layers of Fear 1 ja 2 põhimõtteliselt ja Observer, mis vahemel tegid ei, esimesed mingi 7 seda peatükki kokku, mis 14 ongi umbes nagu Sten kiledes, et alguses vaatad, siis on kui ilus see on, lähed lähemale vaatad, okei, saab kõik väga kehv välja. Ja esimesed mingi 7 episoodi möödub niimoodi, et noh, sa ei ehmata kordagi, sa lihtsalt kõnnid ühes punktis teise, vaatad animatsioone selles, kuidas su first person vaatas tegeles, kui ronib kuskilt üles, ronib kuskil alla, ehmatab, kukub pikali, köhib ja silme eest läheb mustaks. Ma olen nagu nii väsinud selles nende videot vaatamisest, mis pärsivad seda no mängu nautimist juba. Silme eest läheb mustaks on tõenäoliselt nende vaenlaste pärast, kes on mingid nähtamatud koletised, keda sa saad tõrjuda sedasi, et näitad taskulambiga nende peale. No see süsteem on tegelikult lahe, et see koer, see bullet, et kui sa jälgid oma koera, kuhu poole tema haugub, siis sa saad näha, kus kohas see tüüp tuleb, kellegi saad siis nagu älem võike stiilis selle taskulambiga ära ehmatada võimselt. See on päris tuus, jah. Mingi mehaanikid töötavad väga hästi, aga ta näeb nii välja. Plus mängitavus on ka sellikune, ma olen nagu näinud seda 100 korda, et juba autest üks tegi seda võits paremini. Meid selline klišeeline õudukus, jah. Plus on nagu need mängumehaanikad see, et sa nende selle videokaameraga esemeid esile manad ja siis mingi takistus jäämad. No, see on nagu selline, see on teistes mängudes olnud sellised no, see on selline lahe supernatural element, et leiad videokassetti vana selle vana kaamera videoga, see kui lugu leiab aset vist 90 midagi või talatsed. Ja 98 mitte ei olnud. Või midagi lahtsalt, jah. Et kui sa näed, et sul on puu ette langenud kuskil, siis sa vaatad videot, kus see puu langeb, siis kirid selle tagasi, puu läheb tagasi üles, siis sa teed mööda minnaselt näiteks. Ja mingisuguseid kirstesed avada põhimõtteliselt niimoodi või mingisuguseid vatnispaiku põhimõtteliselt tagasi võtta ja nii edasi. Lugu on see, et sa oled endine politseinik, sul on koer ja sa läksid naisega tülli mingil hetkel. Ja sa lähed poisikest otsima. Mingid poissi otsima metsast. Siin on sama mets ja kohe mängu alguses räägitakse ka, et kunagi 90-ndatel läksid kaduma seal filmitudengid. Ja aga pärast 70-ndat peatükki see mäng muutub minu arust väga heaks. Mitte nende mehaanikate tõttu, kuigi mõned on väga head neist, aga lugu hakkab ühelekiliselt tööle. Ja sa saad aru, kes see peategelene on, mida ta läbi elab. Ja sa vaatad, issand jumal, see lugu on niivõrd hea, et see paganama Adam Wingardi remake filmis, mida vahemel tegid, et täiesti pointless jama võrreldes sellega. Selles mängus on lugu, mis ütleb sulle midagi, mis tahab sulle midagi nagu näidata umbes. Ma ei taha väga spoilida, aga see asja seostub peategelise minevikuga. Ja kui alguses räägitakse, vaata, see üks politseinik vihjab talle, et kuule, miks sa siia tulid, et sa oled haige või midagi. Mis on lõpus teada, mis haigus tähendab. Miks teda nagu usaldata. Ja seal, kui see info tuleb välja, siis läbi selle info hakkab tulema, siis see maailm hakkab tema ees nagu muutuma vastavalt sellele, kui me saame tema kohta selle haigus info kohta teada nagu. Ja siis ta hakkab meenutama hästi palju Layers of Fear'i.
et maailm konstantselt muutub sinu silme all ja kui sa pöörad korra pilgu ära , siis midagi on selja taga . ehk siis mingi vaimuhaige politsei on metsa eksinud . ei ole vaimuhaige . HIV . Blair Witchi juures ma ehmatasin vähemalt esimese seitsme või ma ei mäleta , kas ma lõpetasin kaheksanda juures või mitte . Kaks korda . üks oli see , et see koer , ta ei näe nagu hea välja selles mõttes . kas sa ehmatasid selle peale või ? Oh my god , 2019 ja siuke graafika . no seda ka , aga mitte , see on nii hull asi , lihtsalt vahepeal see koer , sa saad talle pai teha põhimõtteliselt ju , animatsioonile , sa ise võtad selle , saad talle käskluse anda , et mine otsi midagi umbes , ole minu juures . seal on mingi nupp see ka , et sa saad ta peale pahane olla , aga ma ei saa aru , miks , miks sa peaksid . ja , ja see on umbes niimoodi , kui te ei leia , vaata mingit asja üles , et ah , boy , you got nothing , siis sa võid talle olla pahane tema peale . ja mängu alguses öeldakse ka , et sinu suhe koeraga on oluline , et ära ole tema vastu pahane . igatahes , ja ühel hetkel ma tegin talle pai ja koer vaatas mulle otsa ja tal olid silmamunad täiesti valged . noh , animatsioon oli kadunud põhimõtteliselt , värvid olid , detailid olid täiesti kadunud ja see ehmatas mind ära täiesti , kuigi ma teadsin , et see oli viga mängus . Nii et sa ikkagist ehmatasid selle peale ? jah . mul oli õigus , vau ! aga teine oli klassikaline , sa lähed kuskile tunnelitesse , kus sa saad ühel hetkel , su taskulamp saab läbi , täiesti kottpime , ja siis katsulamp nagu põhimõtteliselt virvendub hästi natuke kõne . klassikaline õudus . jah , ja siis sa vaatad ringi , midagi pole , järsku keegi kinnus su ette , et see on see , noh , ja heli läheb muidugi põhja ka muusika põhimõtteliselt , ehmatad selle peale . aga noh , ma hindasin seda , sest see oli kahe tunni jooksul esimene korralik ehmatus . kui tagantjärgi saad aru , et see oli jumpscare , et noh , see pole õudne , kui keegi kukub praegu läbi lae , et noh , see lihtsalt ehmatas selle peale . see ei ole õudne , kui 200. episoodis Sampus avab ennast ise . jah , see oli vaim . tagantjärgi me tegime kindlaks , et see oli vaim , see oli eelmiste podcast'i juht , see oli vaim . Üks asi , mis seal Blair Witchis on kind of äge , on see , et Bullet kannab helkur kaelarihma . see on väga hea , sest ma konstantselt kaotasin teda silmist ära , siis mõtlesin , kus ta on , aga siis ma näen kaugelt midagi , kas see on koll või see on , aa , see on koer . Kõik on hästi , see on koer . aga see liikumine on veits jank . vähemalt konsooli peal on see , et see tõenäoliselt peab midagi mudima seal , aga see default on see , et koer liigub , sihib ennast juba selle uue ohu suunas , siis see olen mina . aa , see on vist mingi konsooli teema . hästi aeglaselt , ju siis . et arvutil sain sellega päris hästi hakkama , esimene kord ma ei saanud mitte midagi tegema pean . aga noh , tal on , mingid elemendid on head , aga ta lihtsalt veits nagu mõjub nagu Leidus Fear 2 . et kui esimene oli väga-väga hea , siis Bluebird Team vaatas , et me saime raha juurde , vahendeid juurde . teine osa on umbes samamoodi , ta läheb selle lihtsama niisugune vastupanu teed , et meil on nüüd kollid , kelle eest sa pead põgenema . ja see on igav . See ei ole põnev enam . et esimene osa suutis ilma kollideta pakkuda õudust , mida teine osa teeb sama , aga ta hävitab selle lahede õudus ära sellega , et sul on mingid kollid , kes sind taga ajavad , kelle vastu sa võidelda ei saa põhimõtteliselt . et see on nagu veits igav . nii on lood . Räägi Metro Exodusest . DLC tuli nüüd 20. juuli vist välja või ? ma ei tea , laadselt . nüüd suve jooksul igatahes tuli välja . august oli . oli 20. august juba , jah . minu arust on nagu Gamescomi ajal räägid sellest , ei või ? aa , nüüd mina märkasin nüüd , et see on olemas , ma laadisin selle lõpuks alla . see on siis veel Gamescomi ajal , jah . okei , okei . kuidas Metro üldse on ? väga hea . suurepärane . ma mingi aeg nagu natuke mängisin seda , siis ma sain ta oma eelmise uue graafikakaardiga ja siis kuidagi nagu ei hakanud jooksma mu jaoks . Ah, nagu narratiivselt ? jah . Et selles mõttes ma olin mingi 3-4 tundi ära mänginud ja siis ma nagu mingi , miks ? no jah , eks ta kasvab küll , ta on suht pikalt arendatud selle koha pealt , kuidas lugu liigub , on ka et on see sisseelamise periood , seal on tunda seda , et 4Games tegi meelega seda , et sa saad jälle , uued mängijad saavad tulla , nad ei pea eelmisi mängima , et seda nagu selles maailmas sisse minna ja see ongi tehtud mingisugune sisseelamise periood põhimõtteliselt , aga vana mängija , kui sa eelmisi mängid , sa mõtled , et miks ma seda nii pikalt jälle teen aga ta ühel hetkel kasvab , jah . see oligi põhjus , miks Exoduse puhul mind eemal tõukas . Nagu mul on kaks osa läbi tehtud ja ma olen jälle siin . jah , no vähemalt seal ei olnud jälle seda , et mine kuskile shooting range'i harjutama , turistama . seda küll jaa , aga lihtsalt see , et mis see oli , Artjom või ? Artjom , sa oled siin 20 tundi juba metroo pimedates koridorides koletisi tulistanud , aga äkki tule siia ja viska üks granaat sinna liivakottide juurde , et äkki sa ei mäleta . Kuidas see käis , jaa , jah . aga ei , mulle väga meeldis . seal ühel hetkel , see on , teeb mingisuguseid pisikesi asju selles mängus ja kuidas need pisikesed asjad saavad rongi peal kokku erinevate tegelastega ja sa näed neid väikseid karakterite momente , siis sa nagu mõistad , et need pisikesed asjad , mis tundusid nagu mõttetud , miks me seda teeme , peaksime võitlema mutantidega , tekib niisugune lahe tervik , kus sa saad aru , et aa , see on see , et lugu ei , ta ei tööta tänu
nagu loole või karakteritele töötanud tänu mingi pisikestele momentidele tänu sellele rongile jah või ongi, sest see on su kodu, see annab sulle hinge ja südame matrioskasid rongi peab selle momenti ära pisemaid. Siis ma ikka vist pean talle teise võimaluse andma, aga samas ma soovitan küll vahetan ise need graafikakaarte nii palju, et ma saan järgi hunnikus tasuta mänge kogu aeg ehk siis just ma panin sain nüüd oma kõige uuema viimase graafikaardiga sain kontrolli ja Wolfensteini kaasa uue Wolfensteini ja siis kontrolli ma installisin ära Wolfensteini, mis jäägi viitsind installida. Miks nii? Mis on? Sest et nagu see on väga hea tegelikult et kui ma valin nagu selle või kontrolli, siis ma pigem võtan kontrolli ära. Sellest ma saan aru, see on ja valik, mis saab ühtipidi lõpeda ainult, ja. Aga Metro siis DLC suhtes, mille nimi on The Two Colonels, see on põhimõtteliselt ta saab mängida ka niimoodi, et see pole mängu lõpuni teinud sest ta leiab aset lõpumissiooni põhimõtteliselt ajal. Mm-hmm. Et kui, kas keegi meest on üsikul läbi teinud? Mm-mm. Ei ole. Okei, siis ma ikka midagi rohkem seletama. Aga põhimõtteliselt jah, ta seostub ühe momendiga, mis seostub siis mängu lõpuga. Et ta teeb väikse sissejuhatuse sinna ka, et tuletada sulle meelde, kus sa olid. Ja see on päris andekalt tehtud, sest seal oli jah mingi moment, kus sa kohtsid mingite tegelased, kas rääkisid mingist tegelased, kes midagi tegid kuskil. Ja tuletab sulle selle meelde ja sa oled siis see tegelane. Sa ei ole enam Artjom, sa ei ole need põhitegelased, kes on nagu mängus. Sa oled üks täiesti kõrvaline tegelane Novosibirski linnas põhimõtteliselt, mis kunagi ära hävinenud ja sa saan põhimõtteliselt teada, mis seal juhtus. Ja siin ma nii esimesed tund aega sul on legate ja sa hävitad mingid lima seina peal ja siin ründavad mingid pikad molluskid põhimõtteliselt ja siis on kõik olnud. Juu. No see tundub igav võibolla, aga kuna see metro, siis on nii lahe, see kõik tunnetas seda vaibi sealt ja õhustikku, need hääled. Juba tunnen seda. Ma tunnen õhus nende kõrbevate limuskite lõhna. Ja mul on nii hea meel, et mu monitor on nii high-tech, et ka see eristab seda sama lõhna. No täpselt, jah. Kas te teate, et ja siis Ragnar avastab, et fuck, kuvar põleb. Kas te teate, et arvuti targas on monitor, mis maksab 2990 eurot? Neis. Nüüd tean. See on 1440p kõrgusega, ultrawide ja fucking 200 hertsi. 200. Ja maksab 2990 eurot. Päris kallid hertsid. Veiko Tammisega kirjutas digisse sellest. Minu kuvar on 75. Minu läpakas on 144. Mobiil on 120. Ei loe. Aga mul on 60. Oi, klinn. Jopp, Antoni. Töötab. No selge. Alla nii mängudest, sest oleme rääkinud juba vist. Lähme Andri juurde, jah. Mina olen oma viimased üksikud õhtud peetnud sellise mänguga nagu ära kunagi ehita vesijahutust. Kuidas meeldib? Ütleme niimoodi, et... kõlab nagu halb mäng, nii palju kui ma olen. Nagu PC Simulator. Ta on räigelt kallis mäng, räigelt närvikõdi pakkuv mäng ja kui sa järjekordselt nii-öelda selliselt mitte mängimissessioonilt tuled sellesse mängumaailma ja avastad oma arvutalt ühe märja loigu seda juba mitmendat korda. See noomist teda, et ta jälle pissis põrandada. Kas sa toppisid ta nina selle loigu sisse? Ta nina juba oli selle loigu sees ja mitte vähe. Arvuti läks märjaks. Ja siis... kontroll oli nii hea mäng, et läks märjaks. Ma nüüd... Sten tõi päris hea võrdluse Discordis sellega, et see on nagu see halb suhe, kus su siis see teine pool ütleb, et või nagu lubab, et ma seekord nüüd päriselt hakkan paremaks, et ma päriselt... Ma muutun. Ja siis sinus on see armastus, mis nagu pimestab sind. Eks siis, et homme, eks siis podcast ilmumispäeval me võtame ta veel korra ette. Mulle lubati, et nüüd on lahendus olemas. Ja lisaks sellele ma olen... Tahke vesi. Ja lisaks siis sellele ma olen hästi palju Dirt 2 mänginud. Näis, kuidas see on? Kas see on sama märg? Kui suures ma nüüd... Kui Dirt 2 tuli välja ja kui ma mängisin seda, siis ma kuidagi ei saanud aru sellest. Aga nüüd, kas vist juuli lõpus tuli Dirtile välja see klubide uuendus, kus sa siis saad ise teha klubi. Sa saad sinna kutsuda sõpru, vahet ei ole, kas ta siis mängib PlayStationi, Xboxi või PC peal. Ja siis sa nii-öelda teed seal ise sellised championshipsid, kus siis määrad ära need reeglid ja siis põhimõtteliselt kõik sõidavad top aegasid ja see on nii-öelda nagu aja peal, et ala näiteks ühte championshipsis on võimalik 3 päeva teha või siis 5 päeva teha. Ja täna ma
tööle jõudes kõndisin ühest klubiliikmest mööda ja siis ta küsis mu käest, et noh, lähed tööle siis mängima seda, jah, meil oli vist mingi 2 tundi veel aega mängida. Ma jõudsin tööle, ma juba panin puldi kõik asjad valmis, et ma nüüd teen ära selle asja ja siis meil tekis ootamatu koosolek ja siis ma jõudsin sellest championship siis pool läbi sõita. Oh. Ja siis mäng ütles mulle, aeg on täis, lappa kotte. Ding dong, ma olen töötu. Ja, aga ta on nagu... Minu siis on tekinud seda eestlaslikku ralliverd ja mulle täitsa meeldib see nüüd. Nice. Õnneks on peagi tulemas WRC 8. Kus on Ott Tänak? Kus on Ott Tänak kaane peal? Kaane peal või? Toyota tähendab siis. Mm. Aga tõenäoliselt Ott Tänak. Sellepärast, et kes seal veel on need kuredi... Need teised ludrid, kes ei jõua kuskile. Neid eestlased ei ostaks. Ja neid ei paneks kaane peale. OGR või? Ei. Mõtlen nagu Toyota tiimi. Spetsiifiliselt. See üks soomlane ja siis see teine. Lähiajal peaks tulema ka üks video välja, kus Ott Tänak ja teised rallisõitjad mängivad seda mängu. Mm-hmm. Ah, soo. Kuulsin täna sellest täna. Ah, soo. Nad pidid räägilt kobad seal olema. No see on muidugi, see ei ole ju mingi seos sellega, et kui sa oled hea rallisõitja, sa ei tea... automaatselt ei tee siin nagu heaks mängumehaanik. Selles mõttes, et Dirtis, kuna hästi paljud sõitjad ise kasutavad Dirti harjutamiseks, kellel siuksed high-end simulaatorid kodus on, et näiteks kui sa võtad mingisuguse high-score'i, kes siis Dirtis on välja sõitnud, siis seal on päris mitmed Eesti noored rallisõitjad. Aga samas WRC 8 pidi nii-öelda mängumootori mõttes tunduvalt kehvem mäng olema ja siis seal ilmselt nagu seda lüli või nagu ühenduspunkti on vähem. Pigem siuke arkaadilik. Ja. Toyota tiimis siis lisaks Ott Tänakule on Jari Matti Latvale ja Kris Miki või Meeke või kuidas iganes seda hääldatakse. Plõrnäevig. Meekele. Meke. Kas mitte WRC pole kogu aeg olnud enam markaadi stiilis? Ta on vahepeal... alati siuke vaes laps on, keda kõik peksavad. Kuigi ta on ju ametlik. Jah, aga nagu me teame, see, et sa oled ametlik, ei tähenda siin maailmas mitte midagi. Jah. Vaadates oma tuttavates, kes abielus on olnud see, et sa ametlik mees oled, see... Jah, see selleks. Igal juhul WRC 8 mänguna pidi päris kehva olema. Ja, juba on teada. Mingid, kas kinnised beetad vist on jooksnud. Ja ka näiteks ju Rally Estonial sai ju mängida WRC 8. Okei. No jah, kes mina olen rääkida, sest minu viimane WRC oli PlayStation 1 peal. Mis see mängisin nagu. Ja see oli väga hea. Aga see oli 2000. WRC 8 Eurogamer igades soovitab. Nii et nii halb ta ka ei ole. Aha. Usaldame Eurogamerit. Ja Windows Central ütleb 4.5. Okei. Kas täna peale üldse videomängudele antakse mingi muud hinnet kui 5.5 või 4.5? Ikka antakse. Jaa. 3.5. Suurtele mängudele, mis tulevad veel. See on näiteks ühte situatsiooni lähiminevikust, kus üks mäng sai 1.5 kodumaist situatsiooni. Okay. Mis tahad lähemalt rääkida? Jan Villav kirjutas Digis Bloodstainist, mis andis 1.5. Aga wow, see on mist ajalooline. Rääkis sellest enda podcastis ka, nii, kes tahab põhjendus siis. Kangelane minu sees viimane episood või eelviimane? Enne arustusel oli ka nagu põhjendus olemas tegelikult. No seda hea, noh, jah, aga no see on selline nii jana, ma ei hakka praegu sõnama. Ma ei hakka praegu sõnama, see ei ole see jutu teema. Nii, mängud mängitud, liigume siis... Edasi enne veel, kui uudiste juurde jõuame, siis artiklid, paar tükki, level1.ee, Lauri kirjutas, mis on The Dark Pictures Anthology Man of Medan. Ja. On see Supermassive Gamesi uus õudusmängu seeria. Esimene osa Man of Medan on nüüd väljas. Mille teine osa teine on... Little Hope tuleb järgmisel aastal. Vist jah. Lauri kirjutas sellest ja siis mina kirjutasin natuke kontrollist. YouTubeis eelnevalt mainitud level 1-8 aastase sünnipäeva puhul loodud mockumentary, mis Martil ja Martinile väga meeldis. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, Monster Hunter World Iceborne suur lisapakk Monster Hunter Worldile.
ja NBA 2K20 mõlemad siis 6. septembril. 6. septembril ilmub ka Gears 5, kui sa oled Ultimate Game Passi omanik. Ja mille omanik ma olen? Ja. See on mõtetu, sest mul ei ole Xbox ja kui ma tegin seda meelega, siis ma tassin võimalikult vana, et nagu nädalaadus mängis. No see on PC peal ka. Ja siis 10. september on kuupäev, mil kõik teised saavad Gears 5 mängida ja lisaks ilmub siis ka eFootball Pro Evolution Soccer 2020. Püha jumal. Kas sa teate, miks seal ees on eFootball või? Sest põhjused. Minu arust me oleme rääkinud sellest isegi. Oleme küll, jah. Okay. Aga ma ei mäleta. Ma ei mäleta. Vahet ei ole aega. Okei. Mingi brändi nime muutus asja. Ei. E-sport, e-football, see kuidagi seostub sellega. Ei. Seal oli mingi jaul põhjus. Greedfall on ka 10. Jah, see on see Spiders Studio oma, kes see ole kunagi olnud väga hea track recordiga. Eks siis neil on huvitavad mängud, aga gameplay on olnud väga vaesame oma. Ja. See tundub nüüd muidugi väga okei olevat. Seda, mida kästakse mängida BioFury fännidel. Jah, nii nad ütlevad iga kord, kui tuleb RPG välja tegelikult. Selged pildid. Liigume uudist juurde. Esimene suurem uudis on see, et Telltale Games tuleb tagasi. Aga täpsemalt on siin väike tärnike juures sellepärast, et tegemist on sarnaselt siis nüüdseks THQ Nordicuga. Üks firma on ostnud ära teise brändi ja ehib siis ennast võõraste sulgedega. Me ilmselt saates rääkisime sellest ka, et see oli see mingi uus, mitte uus, aga mingi stuudio nimega mingi Something Something Entertainment, kes näeb ära LCG astis. Entertainment on selle stuudio nimi või noh, company nimi nüüd siis. Ja nüüd siis Telltale'i endiselt töötajad on mitmes kohas nagu Twitteris ja selle teemal nagu sõna võtnud ka, et see tundub nagu mingi väga imelik. Ja see tundub, nii palju kui ma aru saanud olen, siis on selline vastuoluline sellepärast, et see LCG on öelnud, et tahavad pakkuda indistele Telltale'i töötajatele, kes on veel ripakil, vabakutseliste tööd ja siis hiljem kui võimalik teha see siis täistöökohaks. Ja neil on nii-öelda nüüd seal uuel Telltale'il on olemas veel The Wolf Among Us ja Batmani õigused ning siis veel Puzzle Agent, mis oli Telltale'i enda originaalne seeria. Ta Walking Dead ei ole. Walking Dead on Skybound and Gamesi oma. Õigus, see on siis Robert Kirkmani Walking Deadi looja firma mänguseksioon. Jah, mis omakorda on siis nüüd Epic Gamesi poes. Ja, et Walking Dead ilmub PC peale ilmub Epic Games vahes ja Borderlandsi Tales of from the Borderlands peaks kuuluma siis 2K-le Gearboxile kumb, sellepärast, et on avaldatud soovi selle maailmaga midagi teha. Minecraft on ilmselgelt siis Microsofti Mojangi käes ja no nii ongi. Ülejäägid Monkey Islandid on millegi pärast täiesti vaiba alla pühitud seal. Kas see lugu läbi saanud? Seal vist nagu väga midagi vist ei, teha ei ole. Vist nagu mänguna selles suhtes. See on üks nagu taaskurs üks hästi vanu seeriad, et kui sa neid hakkad ülesse tooma, siis sul on nagu väga vähe seda kriitilist sihtrühma alles, kes nagu teab seda, mille peale mingi turundus teha. Jah, lihtsalt point oli selles, et see nagu mäng on nagu üleüldse, seda ei ole võimalik kuskilt nagu enam osta. On nii või? Jah. Okei. Okay. Et mida? Monkey Islandit sa Telltale'i oma, et seda nagu lihtsalt ei ole võimalik osta kuskilt. Jaa, see on täitsa võimalik. Isegi torrentist. Päris mitme mängu puhul oli see situatsioon. Minecraft story mõjutab seda samamoodi, võite maha ja kui kettal ei ole, siis ei saa seda mitte kuskilt. Jah. Mine tea, kas see uue Telltale'i nii-öelda tulek muudab miskit või mitte. Aga ma ei tea, see on selline nii ja naa situatsioon. Värskelt muutsid Facebookis, muutsid profiili pildi, panid selle Wolfi sinna enda profiili pildile. Paljud lugesid selles muidugi järjeosa lootust. Mina skeptikuna mõtlesin, et raudselt kuulutatakse varsti välja Switchi port. Kus juures nädala ainult Epic Gamesi poest. Nädala vahetusel käisin Soomes ja siis ühes elektroonika poes jäi mulle Wolf Among Us Xboxi füüsiline koopia jäi silma. Siis veel oli... Päris kallis oli. Sellel vist peaks olema plaadipeleki asjad. Jah. Sest peale seda hiljem olid need värgid, kus sa said esimese episoodi plaadipeali, siis ülejäänu pidid alla laadima, mis paljude asjade puhul enam ei tööta. Küsiti 25 eurot selle mängu eest. Liigume edasi. Möödunud nädal oli Vader selles suhtes, et hästi palju korraga tuli välja süüdistusi erinevate mängutööstuse tegelaste suunas, meestöötajate suunas, kes
olla väidetavalt naistöötajaid, naiskolleege ahistanud ja hullemgi veel. Isegi, jah, mõnel juhul isegi vägistanud. Ja see oli siis vägistamise puhul räägiti Jeremy Soulist, kes on Skyrimi ja Guild Warsi ja selliste helilooja. Ja see siis... oli, jah, endised koostööpartnerid, et Veno, kes stuudios töötasid temaga koos olid, siis avaldasid blogi. Üks neist avaldas tähendab blogipositluse, kus see süüdistus tuli nagu avalikuks. Ja see omakorda tekitas lumepalli efekti, kus väga palju teised ka, kelle olid halvad kogemused, Jeremy Souliga rääksid samal teemal, et kunagi midagi politsiasse mingid avaldus pole tehtud, et nüüd nad tundsid, et on see hetke me võimeses rääkida, kuna üks ta avas ukse nii-öelda. Aga seal läks asi jääb päris hulluks, et selle lõppes nagu vägistamisega juba. Soul ise vist pole kommenteerinud seda ametlikult. Kotakule minu arust on mingi asja andis, oota, ma otsin selle ülesse. Lisaks siis Soulile olid seal selles nimekirjas Luke Shelton, kes töötas Gears of War 4 juures ja oli ka Alec Holovka, kes oli Night in the Woodsi arendaja. Üks arendatest stuudio kaaslugetest äkki või? Ta ei on minu stuudio kaaslugetest. Ta oli üks mängu arendajatest. Okei, okay, ühesõnaga siin on eriti rõhksõnal oli sellepärast, et paar päeva hiljem siis enam ei olnud. Holovka suri. Ta oli kas siis nagu see kunstiline juht või, kes nagu neid tegelaste visuaali jah, midagi taadust. Ja ta oli võtme inimene põhimõtteliselt jah, selle mängu loomisele. Ja kohe, kui see uudis nagu välja tuli, tema puhul ma ei mäleta, kas see oli nüüd seostus vägistamisega või oli see seksuaalne ahistamine või mis tema seostus oli. Aga oli küll jah see, et ta ise vist ei reageerinud selle mitte kuidagi ja siis stuudio ise võttis sõna, et me oleme kõik nagu nöörid nüüd lahti leegand seoses temaga. Siis paar päeva hiljem tema õde kirjutas Twitteris, et põhimõtteliselt tüüp tegi endast apu. Andis mõista. No ma olen veits googeldasin midagi otsa, et see oli jah endast apu selle et Alec, mis ta oli, Holoka tegi mõned päevad hiljem süüdistust ilmseks tulemist endast apu. Ja tema õde tegelikult, kui ta Twitteris selle avalikuks tegi, ütles ka, et ta teadis nendest asjadest, et tema vend ongi nad asju teinud, et ta ei hakkanud midagi nagu peitma või kuidagi leinatõttu nagu tegitama olukorra, et see, et ärge süüdistage umbes niimoodi. Et ta teis väga hästi, et ta need asju teinud. Millel see kõik vihjab umbes, et jah, hästi lihtsalt seda asja vaadates tüübi minevik tuli avalikus ette, tüüp kaotas töö, tüüp tegin seda appu. On praegu olukord tegelikult hästi lihtsalt vaadates. Aga kuna tema õde kirjutas ka, et tema vend kannatas mingi sorti vaimuhaiguse all, vaid mis sorti see vaimuhaigus see muidugi oli, et see seostas ka seda veid sellega, et miks ta nagu enda käed enda külge pani nii-öelda. Ei, no selles kurb, et see juhtus absoluutselt teha ja kurb, et selline süüdistuse ilmseks tulemine peab lõppimise surmaga, et see ei ole nagu okei samas, aga et sellised asjad nagu juhtuvad, et räägime sellest asjast. Selles ei olegi süüdi nagu süüdistus, et ennast lõppu tegi, sest see on pigem ootamatu lahendus, lahendus on imelik öelda, ootamatu pööre olukorrale pigem. Parandan ennast, et see ei ole, sellest ma ütlesin, et see ei ole okei, et sellest asjast räägitakse, see ei ole okei, et on põhjus rääkida sellest asjadest. Et sellised asjad juhtuvad. Jah, seda küll. Ja mis selle VR-i teemaga oli? VR-i teema oli ka, oli üks Oculuse tüüpidest, siis kui ta veel Facebookis töötas, nüüd ta ei ole seal enam, ei ole seda nime, aga olla nii-öelda demomise ajal, ehk siis kui naiste rahval oli see peaseade peas, olla siis käe tema nii-öelda selikult selikolla ühesõnaga suranud. Mis on ka haige. Haiged inimesed. Ei saa nendest aru. Ma mingid meediumi artiklid lugesin, aga meedium on ka mingi peldiku seinaks muutunud põhimõtteliselt, kus mingi tüüp kirjutas siis pikalt laiad sellest, et Gamergate viis Alec Holovka ennast appu põhimõtteliselt. Ja siis ma hakkad seda artiklit lugema ja siis ta põhimõtteliselt midagi rääkis seal hea, et see on nagu Gamergate renaissance praegu toimumas, et nüüd hakkab jälle peale see nõie jaht, mis mingi aeg toimus, siis mida me kõik mäletame muidugi. Aga siis ma etsin seda artikli poolele, sest see oli sappi ja sellist vihkamist ja sellist jama täis. Idiootsuse siis Twitteris on selline konto nagu Shiri Gamer Takes, kus on sellised samaväärsed inimesed või sinna on koondatud nende mõtted.
no see on noh näiteks Gamergate should be the first chapter of modern history, it was the first salvo of the civil war. Mida? Oota. Jah. Lähme siin kohe edasi. Salvo Lincoln ohverdas oma elu selle nimel siis. Jaa. Free the slaves and also Gamergate. Jah. Pulletud head. Vabastage orjad ja säilitage mänguarvustuste au ja tõepõhi. Jätke alla neile. Ja ärge ahistage inimesi. See peaks olema nagu loomulik ja loogiline asja, mida see lihtsalt ei tee sõltumalt selles, kus sa töötad ja kus sa elad. Aga ka orjapidamine oli mingi, et normaalne. Jah, seda on küll. Ka Eestis. Üldse imesta, et miks droonide mängu loojad ei neil õnnestunud seda seriaali Confederate maast lahti saada. Nad tahtsid teha vahepeal ühte seriaali, mis põhimõtteliselt kujutas alternatiivset Ameerika ajalugu, kus siis orjanduse kunagi kadunud. Selle kodusõja võitis siis teine pool. Okei. Ja siis kogu internet eks põlema selle peale, et kelle seda vaja on. Ja siis tüübid mingi, okei, me ei tee, siis läheme Netflix üle. Netflix maksid neile mingi, see leping oli väärt, 200 miljonit või 500 miljonit. Tüübid mingi, me saame rohkem raha, kui me enne saime. Mina isiklikult vaataksin siin reaali, kus tegelikult ajalugu on teissugune. Jah, sest et olles ise ajaloolane pärid siis põhimõtteliselt nagu inimestest päris orjadest, siis selles kontekstis meil on nagu õigus naerda selle üle siis või? Ma pole selle nurga pealt kunagi mõelnud seda asja. Jah. Eestlased olid kunagi päris orjad. Täpselt õigus, jah. Me saame selle nurga pealt ka need asju vaadata. Jah. Aga meil on oskus samastada selle olukorraga. Aga see ei tähenda, et sul oleks N-sõna pass. Jah, sul on põhssõna pass, päris ori. Kuigi ma N-sõna ilutus kasutasin oma podcastis kinoveebis. Miks? Siis ma rääksin Dave Chappelli uuest stand-upist, kus ta seda sõna kasutas. Ja ma tahtsin rääkida tema ühe nalja, kus ta seda sõna kasutas. Kas see oli see F-sõna nali? Ei, see teine. Ja siis ma tundsin, et see nalja nagu edasi viia eesti keeles, ma pidin seda sõna kasutama, sest ta ise kasutas seda ka. Kui sa oleksid... Kas see on selles olukorras okei või? Ei. Ei ole või? Semmest, kui sa räägid praegu seda sama nalja ja ütledki N-sõna ja F-sõna ja siis paned veel juhti sinna A-sõna ja põh-sõna ja siis lõpuks iga lauses olev sõna, siis on ainult... Aga ma tsiteerin Dave Chappelli nagu sõnad, täpselt samamoodi, nagu tema seda rääkis. Sa oled rassist. Siis sa pead alustama enda lauset sellega. Dave Chappell ütles, ja ma tsiteerin enda sõna. No praegu pole veel kaebuse tunnud, et veel. Pärast esitan kaebuse. Ja aitäh sulle selle eest. Rääkides kaebustest, kas meil on kaebus esitada Cyberpunk 2077 kohta? Ei. Mille kohta iljuti avalikustus siis 14 minutine deep dive video, mis oli kokkuvõtte siis sellest Gamescomi presentatsioonist. Mis kestis vist tegelikult tund aega. Midagi sinna kanti. Ja mille cutscene'id, eks siis vahevideod on kõik üksikisiku vaates või noh, valdav enamus neist välja arutas. Kõigi seda pole vist ametlikult kinnitatud, seda rääkis mingi praegune töötaja. Arendaja või noh, mingi töötaja oli ju Twitteris seda. Et see ei olnud nagu ainult. Studio ise pole seda öelnud. No jah, aga sul, mis on võik, sul ei ole vaja suuka eest asja kinnitada. Ja siis viimane asja oli see, et kuulutate veel, et mitmiku mängu loodat tuleb. Jah, see on minu mõttes räigelt uus, et tuleb. See ei tule muidugi nüüd kohe, kui mäng välja tuleb. No aga samamoodi, jah. Jah, et nad alles praegu otsivad sinne põhimõtteliselt arendajad, kes tuleksid seda tegema. Teades, kuidas CD Projekt Red asju teeb, siis ma loodan, et nad ei keera seda mitmiku mängu, tähendab mikromaksetega metsa. Ja... Kuskilt miski piniseb. Ja kui nad ei tee seda, siis ma... Viske minema see igaks. Räigelt tootan seda. Sellepärast, et tegelikult GTA mitmik mäng on oma olemused räigelt uus mäng, aga see on igasuguste mikromaksete ja muude hullustega ära rikutud. Ja kui see tuleb midagi sarnas, siis kahe käega poolt. Sellepärast, ostan kas või ainult mitmik mängu pärast selle mängu. Noh, ei ma kujutan ette, kuidas asi võiks välja seal näha. Ise ma loodan, et see tuleb hästi robustne tavapärane nägemus mitmik mängust tänapäevane. Ma mõtlen, et kuidas... No mitte nagu GTA siis.
aga selles mõttes, et kui sul on juba avatud maailmaga mäng, millele sa teed mitmikmängu ja elades universumis, kus GTA 5 ja Red Dead Redemptioni mitmikmäng on olemas. No siis ta on ikkagi samas mastis loodud, jah. Elame näeme. Ma ei näe seal mitte mingit teist varianti. No, alati saab olla, aga... Ma teine varianti see, et tõvad sinna mingisugused kitsed erinevalt moodid ja siis sa mängid seda. No GTA 5 on ka. Jah, aga mitte siis seda avatud maailma osa, aga pigem see on loogiline lahendus, et teevad just selle maailma avatuks sulle, et mine jooksa see ringi, kus sõpradega teie, mis tahad ja äkki üks teise vajudasse sisse põhimõtteliselt. Ei no, miks mitte, jah. Aga see, et ta on nüüd esimesed, kui vaates nagu vahevideod, see mind nagu üldse marjandas. No, veits nagu üllatas, sest algupärased videod, mis kunagi E3 näidati, olid ju kõik kolmandisiku vaates selle mõttes. See eelmise või noh, nagu tänavuse E3 video, see oli ju nagu väga jõhkralt kolmandisiku vaates. Jah, täpselt. Ja. Et sa nägid kõik oma tegelast alati, oma välimus kõike seda. Aga samas ta ei ole ju nõme selle koha, et metromängud on ka esimesed, kui vaatas vahevideod, see pole meil kunagi häirinud. See, ma arvan, et see... Mingi koolest ütled, et ka kunagi esimesed vaatas. Üks aspekt või no üks argument, mis siin kohal välja tuoks, on see, et see tegelane vaata customisitav, eks see saad muuta erinevad asju, riietusi ja välimust ja siis sa ei näe seda lihtsalt. Jah, okei. No, kuigi noh, kuigi sa mängid näiteks Overwatch ja sul on kostüümid ja sa ise ka ei näe seda. Jah, ja seal mitte kedagi nagu häiris ei tegelikult. Päris paljudes mängudes on niimoodi olnud. Samas Overwatch on ka ju mitmik mäng, kus sa näed lõpus nagu see trofee hetki, kus sa näed. Ja nüüd me teame ka, et Cyberpunk tuleb mitmik mänguna. Cyberpunkis on, ma ei tea, vaatad peeglist ennast ja menüüs ja. Menü, ja, okei. Okay. Sa tead, see teadmine, et sul on see äge jaksel ja see peaks olema juba piisav. Kui, nad, tea, kui sa saaksid seda ägedat jakki veel osta päris raha eest, siis see oleks veel ägeda. Jee, rikkuga ära kõik head asjad. Minu jaoks ei ole nagu see nagu piisav argument, et sul on välimus lahe ja sa saad seda veel lahedamaks muuta, see tõttu peab mängijäämas kolmandisiku vaatesse. Sest noh, Witcheri puhul sul oli kolmandisiku vaates nii-öelda filmilikud kaadrid põhimõtteliselt ja vahevideod ja mängile kolmandisiku vaates. Ja Cyberpunki puhul tundub loogiline, et parem, et kaks asja jällegi sünkroonis nagu selle mõttes balansis kokku, et sul on vahevideod ja mäng esimest kui vaatas, siis läheb paremini kokku kõik asjad tegelikult. Et noh, sa veitsin, kui viskaks mind mängust välja, kui ma mängin esimesed kui vaates, siis ma näen lõpuks oma tegelast, kes jookseb ringi kuidagi hoopis teises vormis. Ja mingi videos näeme, kuidas kaamera sõidab. Mõtlen praegu, millises mängudes sa rakendatud on, mis sa saad mängida ainult esimese isiku vaates vahevideod? No, Call of Duty'des on seda. Half-Life 2. Half-Life 2, jah. Ja sellel nagu vahevideod sa pidid ise nagu läbi viima neid seksioone. Kas Far Cry's? Jaa, kolmandas oli. Jaa. Kolmandas sa nägid, võib ainult selle mobiili video pealt alguses nägid ise. Kõik muuali kõik esimene kohates, neljas viies samamoodi, et jah. Ja meitra mängid ka muidugi, jah. Jah, Far Cry 5 täpselt samamoodi saad ennast tuunida nii-öelda välimuse poolest, aga kordagi siis ma mäletin, kui see mäng välja tuli, oli ka väiksed kobisemised sel teemal. Mul oli samamoodi, et ma tükkagi veitsin aega neid kostüümi vahetuse, miks ma teen seda üldse praegu. Aga ma peaksin sõbraga koos mängima, kes saab siis öelda, et õusu kostüüm on lahe. Oh, Ragnar, sa oled nii lahe täna. Aga kas te mängite mängu selle jaki pärast, mis te saate mängus selga panna või mängu tegelikult ei mängi ju. Sa mängid mängu pärast, mis aga see sul Fortnite ei ole, kus sa skinne ostad endale. Aga samas mõtle, kui see jakke vahetamine on nii tuusaks kogemuseks tehtud, nagu Witcher 3 on Gwente, et sa nagu unustadki ennast sinna ära. Mõtle, kui see on nagu mingi... Siis ostad Collector's Edition ja paned selle Cyberpunki jakki endale selga. Sul on äge jakk, äge mängusisene jakk ja selle selgumõnemiseks on loodud tuus animatsioon, aga sa ei näe seda, sest kõik on üksikisikuvad. Aga mis teeme sellest demost... Ei, ei vahet ei ole. Mis te sellest 14 minutusest videost arvasite üldse? Ta oli hästi selline segane, seal oli hästi palju kokku pakitud. Aga see tundus ka, et see gameplay endiselt tundub esimesed kui vaatas nagu FPS mängu kohta kuidagi aeglane ja see kuna wonki natukene. No selles mõttes, et üks Witcher 3 oli ka natuke wonki alguses. Eriti alguses. Veits on see tunnetus olemas, et sa näed, et see pole loodud inimeste poolt, kes on harjunud FPS mängude loomisega. Et kui nad relva liigutab, relvaga sihib ja turistab üldse, sa näed, et seal on kõik nagu puldiga mängitud ja kõik tundub kuidagi väga slowed down selle koha pealt. Aga see on nagu kriitika. Kuigi üks kriitika oli küll see, kui me nägime Keanu Reevesi mängus sees ühti kaadrit temast, ta nägi väga, väga halb välja. Eks ta ole juba nagu kaader oli siuke palun pange siia filtrid peale, et ma ei oleks nii vana.
aga ei , selles mõttes , et väga väga fun nägi välja ja ma arvan , et see mäng kas petab kõik lootused või ületab kõik need siis see mäng on nii Deus Exi tükk jaa seda küll , kuskil käis ka läbi mingi võrdlus , et ta on nagu Deus Ex , aga lihtsalt verisem ja brutaalsem ja kõik , noh , kõik need ülivõrded ma vist lõpetan nüüd sellest hetkest alates ära kõikide Cyberpunki videote vaatamise ja hakkan lihtsalt mängu ootama . Sest et järjest ma kuulen , kuidas inimesed nagu , et pettun järjest sellest nagu , kuidas nad siis nagu seda mängu turundavad või ? Seal muidugi nad ütlevad iga kord ära , et nagu väga toonitavad seda , mida võib-olla alguses ei tehtud , kui see eelmise põlvkonna vahetus oli konsoolide puhul , et see võib iga hetk muutuda , et see on arengujärgus projekt praegu , et ärge nagu , ärge jääge millelegi kindlalt lootma . Sinna on , oota , järgmise aasta aprillis tuleb , eks ? jaa , 20 ei , 16 aprill tähendab . kõvasti aega . 20 aprill on midagi muud . ei noh , selles mõttes , et saades natukene vaikselt aru , kuidas mängu tegemine käib , siis 20 aprill on God of War'i esimene sünnipäev . Siis nagu su põhimõtteliselt , ega see mäng ju saabki ju kokku põhimõtteliselt kuu-paar enne launch'i , siis on kõik need , kus hakkad need kokku panema , enne seda sul nagu ongi asi laiali . ja samas , ega kui ta välja tuleb , siis ta ei pruugi ka ju päris valmis mäng veel olla . Tõenäoliselt on seal veel korralikult meisterdamist ja esimesed kuu aega on seal post-launch on nagu sihuke tihe töö . Kindlasti . ja kui me räägime nagu mängu eksponeerimisest ka , muidugi , et näitavad seda ju vahevideoid 3D-sid vaates , kus eksponeerid seda suurtel nagu messidel . et noh , see ilm tuleb , mis otsus tulla , et võib-olla nad teadsid kogu aeg , mida me esimesed kuu vaatas selle , aga mängu , et nagu visuaalselt näidata , kui lahe see on , näoanimatsioonid ja kõik see , see tuli ikkagi tavapärases nagu filmilikus formaadides , need vahevideod  ja seda on palju lahedam näidata kui esimesiku vaates video põhimõtteliselt , noh , kaos ikka vahid mingi tüüpi , kelle käed on ees ja relv on lihtsalt kogu aeg konstantselt terve elu jah. Ma hakkan nüüd häkkima kunagi käsi alla ja pane kogu aeg niimoodi ees kuidagi nagu aga see ju , ise ju mängid ka oma elu niimoodi mis ma teinud olen mulle vaid on kui ma praegu niimoodi vaatan , siis ma näen ka ainult enda käsi ja rahakott seda , mis ta ütlesin , aga okei see oli vähemalt , ma mõtlesin seda okei. Alla võis kokku lihtsalt selle konkreetselt kõik nagu oma käsi vaatame lihtsalt praegu, mis juhtus see oli shit, käed oh my god mu käed on nii suured 4.20 mis mul veel suur on? ei tea sellepärast, et Cyberpunk 2077 sa ei saa sugu valida enam jaa, see oli ka päris suur muutus nüüd sa saad muuta oma karakterit täpselt nii nagu ise soovid põhimõtteliselt aga sugu ei saa valida mees ja naine kui sellist nagu ei ole jaa , sul ei ole defineeritud , sul on nagu need mudelid on alguses olemas , aga lihtsalt et kui sa tahad mehi teha , sa võid seda teha kui sa tahad naise teha , sa võid seda teha mustalt turult endale selle robotpeenise ka juurde osta ehk siis , et sa põhimõtteliselt võid mängida nagu mehena , aga tegelikult sa mängid naisena vist jah , ma ei tea , kui täpseks või detailseks see nüüd läheb muidugi poliitiliselt korrektne ei no selles mõttes läheb , ma saan aru , et läheb paremini kokku selle algupärase Cyberpunk maailmaga see algupärase looja ideedega , kus oligi tegelikult niimoodi tehtud , et sul on väga fluidne kõik , kuna see on tulevik ja siis nad ilmselt sai ühel hetkel aru , et asi pole mingisugust backlash'i , mis vahepeal on kuskil Redditis või Twitteris , jumal teab , kust tänapäeval see kurjus kõik tuleb 4chan'ist 4chan'ist jah , pigem see on see , et nad lihtsalt said ka aru , et tulevik ei pea olema piiretud oleviku normide pärast Ragnar , kuidas sa aru ei saa , nad hülgasid oma originaalse visiooni et maailmas on need mehed ja naised ja aasta on 2077 ja sa pead saama muutma enda peenise suurust ja tisside suurust aasta on 2019 meil pole ainult mehed ja naised nagu millest me räägime et nagu ka meil praegu juba ei ole ainult mehed ja naised no täpselt , et me ei saa teha 2077 mängu kus on nagu tagasi mindud ajas kuidas sa aru ei saa , Ragnar , kas sa oled mingi SJ2V või ? hea küll , küll , okei , liigume edasi ma ei teagi , kuidas seda järgmist sektsiooni kommenteerida , NBA 2K20 treiler ilmus ja mis oli põhimõtteliselt mingi mitu minutit sellest , kuidas kaks striimerit üritavad seda kuradi põhimõtteliselt virtuaalset slot machine'i mängida ja siis rõõmustavad , kuidas nad saavad kolm ühesugust elementi ehk siis see oli selle NBA 2K20 My Team My Team'i treiler jah aga see olid mingid korvpallurid asjad ju ka olid või ei olnud nad korvpallurid mina ei tea , minu arust olid kaks streamerit
oota , millele see vihjab siis ikkagi , et mängus on nagu mingi see on kino... jõhkralt mikromakseid täis , sellele vihjab see , jah . ega see , see on nagu , nad isegi väga ei väga ei varja seda enam . varja seda jah , et see on nagu kas ongi niimoodi , et sa totaalselt mängid nagu kasiinot , tõmbad kandis ? jah , no ja seal on üks sektsioon on hea , et sa saad mingit virtuaalseid esemeid lahti lukustada . no mis , et sa nagu veits nagu varjad seda , et sa ei ei , seal , seal neil on põhimõtteliselt otse näkku . üheksateist on no jaa , seda ka , aga nüüd on lihtsalt nagu full on . Nüüd nad juba ütlevad sulle ette ära , et see on mikromakseid täis . ja see oli mingi , see järgnes , naljakaks muutus see situatsioon sellepärast , et see järgnes mingile kommentaarile , mille Take-Two andis , et ei , ei , ei , et me ei tegele hasartmängudega . ja siis see on väga hasartmäng . äkki see on nagu mingisugune eneseiroonia või ja, nagu kindlasti. Teevad aga, nalja sellega ? aga samas , sa teed enda ümber nalja ja küsid selle eest raha . aga äkki nad ei küsi või? Raha ? Sa saad lihtsalt nagu , et meid , me ei tegele hasartmängudega , aga sa saad tõmmata maksmine on see nii-öelda maksmine on ainult soovituslik . oota , aga mis need hasartmängud või noh , kasiinomängud siis annavad mängule juurde ? no saadki mingit tegelasi ja mingit nänge lahti . saad korvpallile uue naha peale . Seanaha . Seanaha . ja siis see on piklik . ja siis on , pall on piklik . seanahast ja siis sa pead , kui sa tahad sellega mängida , siis pead kiivri pähe panema ja õue minema . Ja siis vastasele vastasele sisse sõitma , jah . aga põhimõtteliselt on korvpall . okei . Vahepeal kinnitati või noh , nagu Kotaku väitel kinnitati , nende allikad kinnitasid , tähendab seda , et täna öösel , eile öösel siis , kui podcast välja on tulnud , oli Nintendo Direct ja siis selle käigus üks kuulutustest on see , et jah , Overwatch jõuab Nintendo Switchi peale . eelmisel nädalal vist rääkisime sellest potikesest . ja nüüd Wutlerist . Wutler , väga hea , Wutler on väga hea sõna selle kohta . Wutler . Wutlar . Wutlar . Wutler , jah . nüüd me guugeldame . ja jah , Overwatch Switchile . That's the news . miks mitte ? miks mitte ? kas kas sa plaanid osta Switchile selle ? kas Ragnar plaanis Switchi osta ? Ragnar vastab Wutleri Eesti õigeid sõnaraamat 2018 Wutler tupp karp kaamera Wutler nahk Wutler kaamera Wutler miks see on niimoodi , et kui sa ütled sõna tupp ja siis kõik mehed hakkavad aga ma ei tea , mingi lasteaed on see see oli ootamatu , et see on esimene vaste ja see ongi Wutler tupp aga noh ja sa kuidagi rõhutasid seda nagu tupp ei no ma , see on 2P-d , ma ütlesin , et tupp . Nintendo Switchi tupp . kusjuures mina mõtlen järjest enam Nintendo Switchi peale . aa , ma ütlesin tuppe peale . jah , ja ma olen isegi natukene vaadanud , et milline tupp võiks minu Switchil olla . osta kõigepealt tupp ja siis Switch . Andri , teinekord on 2077 Andri , teinekord on need esimese ja teise klassi naljad ka naljad . jaa , selles mõttes , mõnikord me oleme lihtsalt vanad , me võime lubada mõnikord on tore ennast vabaks lasta . nii et tuppe üle võib ka naerda . jaa , aga kui sa ostad Switchi , siis tuleb ka tupp . jah , ei tule tuppa . sulle või ? Tuppa ei tule . Tuppa ei tule , õue lähed . ehk siis tagasi teema juurde minna , see , et kas keegi meist , kellel pole juba Switchi , hakkab endale ostma Switchit , mängida selle Overwatchi ? ei . sellepärast kindlasti mitte . mul on Overwatchi arvutis olemas , ma pean , ma olen juba 100 aastat tööle pannud muidugi , ma isegi ei tea , mis seal toimub enam . uued tegelased äkki või ? selles mõttes , et kui ma ostan Switchi , siis kindlasti mitte Overwatchi pärast , sest ma pole elu sees Overwatchi mänginud . Witcher 3 pärast ostaksid või ? jaa , see on ka tulemas ju . aga kas sa Witcher 3 mängiksid Switchi peal ? jaa . kui ma saan oma save game'i üle tuua . Hui . seda vist kohe kindlasti ei saa . aga siis juba see ju nagu , miks ma peaks et näha Witcher 3 Switchi peal . ma võin ja, oma 64-gigase RTX 2080 peal vaadata , kuidas see välja näeb . erinevad modifikatsioonid aga sa ei saa seda kaasa peale. Võtta mingi... kui mitu korda mina olen praegu pidanud oma vesihaotusega arvutit tassima versus kui mitu korda ma olen oma Nintendo Switchi tassinud , siis ma ütlen , et jah , ma saan küll seda kaasas kanda aga sa ei saa mängida sellega õues . ma ei saa ka oma vesihaotusega arvutiga mängida üldse praegu . sa saad Overwatchi mängida kuskil mingi Tartu bussis 2.5 tundi ja siis karjuda seal mikrisse no, alaealiste peale , et miks te kõik sakite või midagi . ja siis tuleb välja , et samas bussis on ka väiksed alaealise lapsi , kes parasjagu mängivad seda . sõidavad ja siis välja tulles on sul käerauad peal . ja siis täna mängime selliseid mänge wow. .
okei. Kas sa küsisid, lähed nende laste juurde ja küsida, et poisid, kas te tahate minu Switchi tuppe näha või? Nice. Kas tahate minu Switchi Woodlerit näha? Millises tuppes teie oma Switchi olid? Ikka enda omas. Õige. Enne veel kui... Mis Ragnar teeb seal nüüd? Ragnar, mis sa teed? No midagi, ma vaatasin... Pani asju tuppe. Tühjendad tuppe. Tekken 7 karpe. Näita sinna ka. Tekken 7, mängi juba täna. Mm-hmm. Kui me juba Nintendo lainel oleme, siis enne veel kui... What the fuck? Mida? See on ju kasutatud promokoopia lõhne. Ei, see on asja, mida ma... Uue. Kas ostad raamata näiteks? Ma alati teen seda ja punusat raamatu lõhna vist. Jaa, kas see on vana. Kas see on nagu see ka, et mingi aastaid vana raamat leiad raamatu riilest? Jah, kurat haise preis. Kurat, ikka mul on hea meel, et selle peo ajal see raamatu välja jätsin. Raamatu on väga isepärane lõhn, et me ei räägi uuest ostatud raamatust mingit värske trükitub põhimõtteliselt, see on mingi õh. Aga sa võtad mingi vana raamatu riiul ja see on väga omapärast lõhnad juures. Kui ma võtan... Mul on kese rahakott juba pool aastat on. Lõhna pikkada kurakuit. Ei, no ma räägin ikka mingist asjast. Sina said hiljuti uue läpaka. Mingi looming sees põhimõtteliselt. Nuusutas. Kusjuures ma ei ole nuusutanud oma läpakad. Sellega seoses ma tuleb meelde see, kui võtta, kas see oli vist Nintendo Switch tuli välja ja räägite nendest mängukaartide lakkumisest. Ma ei olegi isegi oma läpakat lakkunud. Jaa. Ma ei ole siiani ühtegi Switchi mängu lakkunud. Sest et sinna pandi mingisugust... Mingit maitset pandi peale selle jaoks, et lapsed ei tahaks seda ära süüa. Pidi hapu ja siuke. Et alle ei neilaks. Ah. See on nagu see, mis... Kus sina jääd oma Nintendo Switchi mänge? Tupes. Mis on jumal nagu? Peas, et alle neile. Mis asja? Okei. Tupest rääkis. Aga sellega reaalmes oli, et Nintendo ju ametlikult ütles, et jah, et need ongi maitsestatud ja just on selle põhjal. Jah, jah. Sellega see oligi, jah. Rääkides Nintendo, siis Reggie Fils-Aimé, temast saab nüüd õpetaja. Reggie on siis endine Nintendo Ameerika boss. Mm-hmm. Nüüd pool aastat on ta nii sama olnud ja nüüd ta läheb ülikooli õpetajaks. New Yorkis siis Cornelli ülikoolis. Jah, mida ta õpetama kus ta ise ka õppis kunagi ja kus ta lõpetas. Nintendo seal oli mingi juhtimist ja mis oli teadlik kapitalism ja muu suke. Sa lähed töölt ära selleks, et tööle minna nagu... Mis mõttes? Õpetamine ei ole töö, see on elusti. Jaa, sa tahad ikkagi suunata noori lootust andvaid inimesi tõugata neid õigele poole õigele teele. Ta võiks hakata streameriks hoopis. Eile oli see ehk siis nüüd seks üle eile Suurbritannia parlamendi mida streamiti Twitchis millel olid nagu mingid special emotid ja värgid ja see on naljakas siis ma vaatasin täna mingid videot mitte nagu osaselt Twitchi omata, aga siis vaatasin ka, et mis seal toimis jõhker lasteaed on ikka ja see on hämmastav kui sa vaatad nagu võrdes Eesti riigikogu ja isegi USA kongressi, aga sa vaatad seda, mis toimub parlamendis, neil on need iidsed süsteemid põhimõtteliselt, kuidas midagi peab tegema ja kuidas käima. Iidne süsteem, nad streamivad Twitchi. Ei, kuidas nad ise käituvad seal. Jah, et sul on mingi kuredi nõgusus, mille ümber nagu kõik istuvad ja siis lärmavad kõik samal ajal. Ikka veel on selline, see meenutab mingit Rooma, seda kunagi seda keisiriiki, vabariiki, mis iganes kus siis oligi see, kuidas sa nimetate neid jõusultuure, kus said oma vahel kokku. Kas see on see, kus see Caesar nuga sai või? Caesar sai kuskil mujal nuga. On peal silmas neid ruume, kus olid vaitsuse liigmine kohal. Ta sai ju seal nuga või saanud? Ma ei tea. Kus said Caesar nuga? Google'isse. Aga see oli sama moodi põhimõtteliselt. Üks pakkus mingi idee välja, ülejäänud kõik arvused, et see ei sobi näiteks, siis see läinud läbi. Ja kui sa vaatad seda UK parlamendi süsteemi, eriti sellest Twitch streamis, on väga sarnane selle kõigele. Kas need parukad olid ka peas või see on ainult kohtusüsteemis? Ei, seal vist ei olnud või sellel tüübil, kes juhib seda kõike, seal vist on. Temal on parukad. Vist oli, ma ei mäleta praegu. Parukad. See kõik on väga veidi välja, see on väga vana koolikas. Mõni asja ei muutu kunagi. Kas need õlud käid seal? Ei, seda vist mitte. Pinte neil ees ei olnud. Kes veel hakkab õpetaja, see oli vahepeal uudis, et Matthew McConaughey, näitleja. Hakkab ka kuski ülikoolis nüüd õpetama midagi. Hakkab õpetama. Kuidas olla kõikide naiste lemmik romantiliste komöödiate staar ja siis hakata tõsiselt filme tegema? Täpselt. Kuidas ma karjäär põhjal lasta siis ülestusta? Kuidas nillida alaealisi?
või noh , heakene küll , keskkooli tüdrukuid . kuidas öelda , et kuidas sõita Chrysleriga enne seda , kui sa kuulsaks saad ? põhimõtteliselt . või kuidas see lause oli vist see ? Kuidas nõjatuda seljaga daamide peale ? See , see reklaam , mis ta tegi , mis seisis põhimõtteliselt mis seisis põhimõtteliselt sellest , et mina sõitsin Chrysleriga juba enne seda , kui ma kuulus olin , ja siis ta sõitis Chrysleriga . või siis see , et kuidas teha filmi nimega Lincoln Lawyer ja mitte kaotada oma karjääri ära . sest see oli päris hea film . see oli hästi väga hea film . sest mingi seriaal tuleb ka . sest me oleme maailmas , kus miski ei lõpe mitte kunagi ja kõik nagu jätkub . Never end . See oli hea film , teeme nüüd selle seriaali , mis on rämesid . 10 aastat hiljem nagu või midagi taolist . See on hea . siis vahepeal oli ju McConaissance . McConaissance . no me ütleme kunagi Renaissance . selge , selge , selge . okei . uudistega kõik , jah . nii ta on . nii ta on , jah . Eelmises saates vist mainisime seda Dave Chappelli spetsialit . ma vaatasin selle ära nüüd . täitsa fun oli . Oli küll , tõesti . Kohati nagu valgus veits laiali , aga oli selline kuidagi robustne ja toores . oled sa nõus sellega , et osalt oli ta kuidagi liiga , kuidas nüüd öelda , solvav ja ei mõelnud rohkem nagu teiste peale ja kuidagi tagurlik , nii nagu ülejäänud internet kipub seda praegu väitma ? see väga palju kuskil Vice või kuskil keegi kirjutas ka , et no, muidugi, skippige põhimõtteliselt see uus Sticks , mis see oli ? Sticks and Stones . jah , sest see on põhimõtteliselt üks vana koomik , kes üritab ennast näidata , et ma olen endiselt oluline . Sticks and Stones may break my bones , but words will never hurt me nice. . Mott , lapake , kotte , kriitikud . Selles mõttes , et kui sa hakkad nagu mõtlema , et kui sa teed komöödiat , teed stand-up komöödiat , siis hakkad kõigepealt naljade kirjutusel mõtlema , et nii , keda ma ei tohiks solvata , mitte kedagi . No, siis pole nagu , siis ka mõte kaob ära , sellepärast et selliseid koomikuid on , aga nende point on selles , et nad pole eriti naljakad . nojah , sellepärast ma ise vaatangi mingit Bill Burri ja , no nüüd Bill Burri muidugi , sest enne seda , kui Bill Burri Eestis käis , ma ei teadnud , kes ta on , siis pärast hakkasin uurima , mingi kurat , ta on hea . 10. september lisaks mängudele siis tuleb ka Bill Burri uus spetsial välja . jah  täpselt , aga Chappelli oma jah , minule kõik need F-tähega nali ja siis N-tähega nali , need suurepärased töötasid ja aga kuidas sulle A-tähega nali meeldis ? Kuidas sulle meeldis sa mõtled Allan või ? Michael Jacksoni Jaanuse vaatamine . aa , see oli ka tore . aga see mis see , Juicy Smollett . jaa , see oli jumala hea see . tükk aega kui esimene kui kuulsin seda , siis mõtlesin , et oota , aa , okei , et see on nali , see käib , see käib sinna juurde kõik , jaa . see oli väga hea . aga see kirjeldus kõik see , et see Juicy Smollett siis seletab siis politseinikule , mis juhtus . aa , sa seda jutustasid ümber või ? ei , mitte seda . see oli teine , mida mina jutustasin , aga see , mis Six and Sons oli , kuidas ta kirjeldas seda põhimõtteliselt , ja siis teine politseinik mingi , ahah , oota , mida ? et siis põhimõtteliselt , kui politseinik , kes pani seda sündmuste juhtumit nagu kirja , oleks pidanud kohe aru saama , et see on kõik fake , sest ükski mustanahaline inimene ei lähe kuskil New Yorgi sellesse kohta midagi , mingi Chicago Subway'st sööma mingit sandwich'i näiteks , umbes niimoodi , et see kõik väga tore . Kinoveebis , Kinoveebi jututoas ma tegin selle nalja ära , kus ta ütles vaata seda , et miks ta ei tohi F-tähega sõna kasutada . ja nali lõppes sellega , et ütles , et aga mina ei ole N ka ju . Aga mis , kas see ei olegi ainuke see N-tähega sõna nali ? Sest mina mõtlesin seda enne , kui mõtlesin . aa , okei okay. . selles mõttes ta ütles kogu selle , mis seal pooleteist tunni jooksul . nojah , aga see oli nagu lihtsalt selline spetsiifiline . jah , muidu ta oli kogu aeg käinud sõnaga niimoodi läbi , et see oli ikka . see on tal kõikides ja kusjuures Netflixis on hästi palju , tal on seal kolm , ei nüüd on vist 4 tükki kokku . Minu arust need esimesed kaks ei olnud nagu nii head , need olid nagu jah , siis kui see , nii et ta nii-öelda comeback oli , et need olid nagu siuksed veits lahjemad võib-olla . ja see Michael Jackson oma oli hea . jaa , see oli tõesti naljakas jah . aga ma saan aru jah , miks need süüdistajad nüüd siis tänu sellele , kes süüdistavad siis dokumentaalfilmis Leaving Neverland , miks nad nagu läksid nii närvi selle peale , et kogu maailm nagu naerab ja siis nemad kannatasid ja siis ja noh , samas see oli nali . Me oleme maailmas , kus ei tohi enam mingeid asju üle nalja teha . samas , kas sa võtad seda nalja nagu , kui Dave Chappelle ütleb , et ta ei usu süüdistajaid ? sa stand-up ja ütleb sihukese lause välja , kas sa võtad seda , et see on tema isiklik hinnang olukorrale või see on osa tema stand-upi rutiinist , kus ta teeb nalja .
et mida tema isiklikult arvab, et see on võibolla see nagu inimesi segaski, et nad ei saanud enam aru, mida üks maailma üks tuntumid inimese võibolla maailma tuntud inimesega, populaarne ja tuntud inimene asjast arvab või nad ei saa aru, kas see on see osa naljast või mitte, et noh. Kui sa nagu kohe alguses suhtud selliselt, et heakene küll juu, siis see on nagu tema arvamus, siis sa oled automaast kaotanud. Minu arust sul ei tohiks olla nagu sellist, sul ei tohiks olla nagu, sinu kriitikal ei ole alust. Jah, sa ei tohiks võtta stand-up comedian nagu lauseid, mõtte väljendusi, mis iganes niimoodi, et see ongi tema, see ei defineeri teda, mis ta seal räägib põhimõtteliselt. Et sa põhimõtteliselt võtad seda, et kui sul on nagu stand-up nagu, et sul on inimene, kes on lava peal ja ütleb midagi, siis sa samastad seda välja öeldud tema isikusega. Isikusega. Ja, see on põhimõtteliselt sama teema, et sul on näitleja filmis teeb midagi, ja. Siis sa mõtled, et ta päriselt teebki seda. Et sa saad mõelda, et jah, et mulle see nali ei läinud peale. Ma saan aru, et on veel inimese, kellele see nali võib tunduda solvavalt, aga see, et juu siis ta ongi selline, see on nagu nopp. No. Siin on need erandid nagu on, et kunagi oli väga kuulus stand-up comedian oli Bill Hicks ja tema puhul hinnati ju tegelikult väga kõrgelt just seda, et tal olid need väga õigid mõtted maailma kohta, mis kaesid läbi stand-upi. Ja nüüd just nagu Dave Chappelle'i puhul on see, et need mõtted, mis läbi kaevad, tunduvad kogu maailma väga valed, mis tagulikud, et miks sa räägid mingid jama põhimõtteliselt, et sinu enda naljad tegelikult iseloomustab seda, kes sa oled. Aga see on ju näitemäng. Selle mõttes küll, jah, muidugi. See on nagu mingit tõhipõhjik on all. Ei no, jääb kindlasti. Aga see tõepõhi pigem seisab selles, et ta võtab meelega need teemad ette, et nende oleb nalja, sest ta teab, et ta tekitab reaktsiooni. Pigem mina näen seda nagu kogu seda tagamõtet pigem selles. Ja ta saigi reaktsiooni. Ja nüüd läks enne rahul täna. No, jah, selles suhtes, et stand-upide point ongi see, et teha siuksid nagu kohati solvavaid nalju. Ja ma olen teises stand-up ka vaadanud Netflixis, aga need on kõik siuksed, kõik räägivad seal mingid X asjadest, mis on väga ebahuvitavad. Mis nad hommikult sõid umbes niimoodi mingid, ma ei tea, väike konalikud naljad. Sellega siis küsimus, millal me sinu stand-upi kuuleme? Jah. Täna oli vaata see Fafa Open Mic, et kell 7 algas, et täna me jõua vist. Oota. Ei, väga kurb. Kell 8. Väike su elu ongi üks. Aga kas mingi, kas 15 september peaks Viimsis olema Open Mic? Viimsis. Seal on see Jussi õlletuba Comedy Estonia. Aga me võime alati teha level ühe monopodcasti, kus Ragnar teeb tund aega nalju. Aga kus sõrres oleks meile parem, sest siis me võtame selle linti ja siis me jagame seda siis interneti terveks eluks. Mina olen mõinga selle filmi üles filmida. Praegu toimub Comedy Estonia Lasnamäe Open Mic. Nice. Ma arvan, et Karl-Larari on raudselt seal. Mul kodu lähedal Well Cafe Club. See on Lasnamäele. Ei ole, aga see on Lasnamäe Veeru peal. Või all tähendab. Lasnamäe ja Pirita vahel. Mina olen Andrile välja käinud idee, et võiks teha level 1 Open Mic'i. Kui purjus ma siis olin? Ma ei mäleta. Aga igades, et kus saaks siis Ragnar enda seti ära teha, siis võib olla veel keegi. Mina olen siin. Kus suures, mina ei mäleta, et sa seda mul oleksid öelnud. Ma olen kindlasti öelnud. Aga Läheme selveris põhimõtteliselt. Aga teeme ära. Sest kuna me oleme ju avalikult öelnud, et 2019 aasta mängutööd enam ei tule. Aga miks mitte mängutöö Open Mic? Ma arvan, et see on hea koht. See on see tänane kohustuslik küsimus kuulajatele, et kes siia maani kuules, siis avaldaga arvamust, kas level 1 peaks tegema eraldi mängutöö Open Mic'i. Okay. Aga mitte nagu, et see oleks mängutöö osa, vaid see ongi nagu sõbrad tulevad mingi väiksesse baari ja joome õllet ja no päris nii ei pea tegema, et mingi viis inimest tuleb kohe kõik vaata, kuidas mina esinen seal ja räägid crashin ja börsin pigem teeme open mic'i, kus tulevad inimesed, kõik on väga halvad, siis olen mina, kes on nagu natuke vähem halvad. Kust nüüd ütles? Natuke vähem halvad. See on päris hea alustuslause, ma arvan sinu ülesastumisel. Õnneks või kahjuks seda lauset ei salvestatud. Tegelikult jah. Eks sa pärast pead kuulema ise. Kuulemise üles on Ragnarile, kas sa kuulsid saate lõpuni, mida sa ütlesid. Jäta alla kommentaar. Nii, sul oli veel midagi. Lisa uudis vahepeal tuli Tomb Raider 2 on valmius film siis, sest esimene osa oli piisavalt palju edukas, et stuudio otsustas, et anname siis rohelise tule järele. Esimene osa oli nii pask. Ta oli pask. Ta oli
näitleja poolest nagu okei, ta on nagu Tomb Raider, see Lara Cradle of Life või? Jah, Jolliga Cradle of Life, ta on see nagu ta ei mõtud enese paroodiaks. Kes oli teine osa? Jah, esimene osa oli lihtsalt Lara Croft Tomb Raider. Jah, ja teine osa oli Tomb Raider and the Cradle of Life. Lõpus tuli mingid koletised kuskil Aafrikas. Igatahes teist osa lavastab, võibolla miks on teine osa võibolla põnev ja huvitav on sellepärast, seda teeb tüüp nimega Ben Wheatley, kes lavastas sihukse action filmi nagu Free Fire, kus oli kõik Hollywood starid koos ühes laohoones ja omavahel tulistasid. Jah, see mis mulle üldse meeldinud. Okei, hakkab peale. See tegi Tommy Hiddlestoniga High Rise'i. Kohutav film. Okei. Aga ta tegi sihukse filmi, mis mulle väga meeldis, et kuna need Free Fire, siis High-Rise ei on nagu, ma olen nõus selle koha, mitte nii head. Ma käisin High-Rise kinos vaatamise, see on nagu põhimõtteliselt nagu üks nendest kordades, kus ma tassin ennast maha lasta kinos. Aga ometi sa ei teinud seda. Okei. Okay. Ja siis see oleks liiga suur austusavaldus sellele filmile olnud. Mm. Okei. Okay. Või siis liiga palju oleks olnud üles korjata pärast. Ja siis ma soovitan vaadata Ben Wheatley varasemaid filme, kuna nad on tegelikult tuntud nagu sihuke Briti autor. Ja tegis juhuse filmid nagu A Field in England, Must Valge, Lovecraftian horror poemiselt, väga, väga veider film. Ja tegis Sightseers, mis on väga lahe must komöödi, kuidas kaks inimest lähevad reisile ja otsutavad ühe rekkele makka inimest tapma. Mis on väga fun film selle koha pealt. Ja tegi Killisti, mida loetakse siis 2010 aastat alguse siis üheks parimaks loodusfilmiks, millega ma olen teist nõus. Aga pigem jah, kui sa võtad need High Rise'i ja siis Free Fire'i, siis ta nüüd on muutus nagu pigem okei, High Rise oli sellikune väga kunstlik film muidugi. Kunstifilm siis. Aga Free Fire oli sellikune meellahutuslik pigem. See mõttes, et kunstifilm ei pea olema omadussõna, mida sa kasutad halva filmi põhjendamiseks. Ei peagi. Sest kunstifilmid on ka väga halvati. See on nagu fakt. Üleüldse, sul on häid filmi ja see on halva filmi. Samamoodi. See mõttes, kui sa lähed Pühvile filmi vaatama, sa ei tähenda Tomas, et see on hea. Lihtsalt seal 3 tundi vaatad, et keegi ei räägi sõnakeski. Siis ei ole vaja hea. Noh, kui ma lähen siis üldse sinna. Läheks ju sama hästi kuulema Ragnari stand-up. Nojah, sama halb põhimõtteliselt. 3 tundi ja mitte keegi ühte sõnakest. Aga Tomb Raideri puhul, miks on see teine osa nüüd huvitav, minu jaoks vähemalt, on puhtas selle tänu selle reisjärjest. Tal on mingi... Ta võib mingi huvitav nägemus olla. Jah, tal on juba see olnud, tal on mingi huvitav käengiri, mingi stiil, aga see võib jälle sinna korporatiivses süsteemis täiesti ära kaduda ja lavastab jälle mingisuguse suvalise juurtsu põhimõtteliselt. Mis tulete meelde, et uus Doomi film on vist väljas või? Aha. See on ka film. See oli see Universali otse VOD film. 2019. Doom Annihilation, jah. Mis tundus olevat odav saast? See on 17 mai tuli välja. What fuck, päriselt või? Kus seda vaadata saab? Torrent. Kas mais? Ma nägin alles seal trailerit. Minu arust ka. Ma ei tea. Ai, esimene oktober on seal kiles. Esimene oktober on siin. Äkki siin lükkad edasi midagi sellest. Või mingi... Ei saanud valmis. Ei tea. Vaatasin. Oi, kurat, see film on küll siit teeme paremaks. Oi, see nägi kohe esimesest sekundist peale siit välja. Oi, see juba pealkirjast. Ma vaatasin Netflixis. Ma olen üritanud vaadata Adam Devine'i Best Time of Our Lives. See oli küll siit stand-up. See tüüb on meeldi isiklik. Kunagi vaatasin Amy Schumerit ka, see oli ka pask. Tema asja pole kunagi vaadanud. Tal on mingid asjad on päris head. Eddie Murphy Delirious on Netflixis. See on see vana asja. See tema esimene. Roo peaks ka olema minust. Kus praegu räägida see ka, et kuna Eddie Murphy nüüd järgmine aasta tuleb tal see Prince Amundast, ehk siis Coming to America 2 põhimõtteliselt välja. Coming to America. Netflix on põhimõtteliselt valmis talle maksma mingi 100 miljonit või umbes mingi suuke summa, et ta teeks eraldi stand-up nagu Netflix jaoks. Mis on erine puhti sellepärast, Eddie Murphy pole stand-upi teinud juba mingi, noh, 20 aastat. Aga ma saan aru, miks Netflixil majanduslikult nii kehvasti läheb. Nad lihtsalt käivad suuri summa, siis kogu aeg välja. Ah, sa teedi Murphy, võta 100 miljonit. 87 oli Roo. Ah, no võtna. Seda enam ei ole. Ja neil lähedagi väga kehvasti. Neil pigem on see, et Disney Plus on nagu päriselt tulemas umbes üks nagu tsunamine põhimõtteliselt. Mis on, see annab väga, väga tugevasti tunda, kuidas Disney lihtsalt igal kuul annab teada. Ah, meil on 20 seriali tuleb kohe esimesel asjal esimest kvartalis välja põhimõtteliselt. Et mingi see on jah põhimõtteliselt tornaado, mida ei peata. Ja see saab huvitav olema. Kui Eestis see nii kohe arusta, et VPN on meie sõber. Kui me tahame mingit Mandalorian esimese aega vaadata. Tead, mis veel meie sõber on? NordVPN, kasuta koht. Okei.
30 päeva tasuta. Tunnelikaru, kasuta VPN-i. Töötab küll. Mm-hmm. Käib ka. Tänase saat on teie nüüd olnud GTA 4. Käis ka. Käi. Tämä ajas tagasi. Töötas ka. Norm. Mm-hmm. Võt. Veel keegi tahab mõne mõtte lisada. Mulle meeldis räägilt GTA 4 see esimene crack. GTA 4 oli ka stand-up. Kas oli hüva crack? See crack oli see, kus sa sõitsid purjus peaga. Seal oli jõhkralt mental see joomissüsteem. Mm-hmm. Ei, aga see, kui sa panid cracki peale, tassid pirada mängu. Ja siis oli kogu aeg? Siis oli kogu aeg purjus. No, kui sa kogu aeg cracki jäävad, siis ongi siuke... Instant crack. Insta crack, jah. Olen ma ühtegi mängu crackinud. Mitte ise crackinud, aga cracki peale panud. Pole ammu crackinud. See on kaks väga erinevat asja muidugi. Crackimine ja cracki kasutamine. Instagrami sa oled cracki näinud. Kuidas sa cracki kasutad? Ma pole ammu ise enam käinud, et ma vaatan, mis ma leian. Pala otsin, kus see crack. Jah. Nii. Vaatame enne veel, kui joon alla tõmmame, siis Ragnar otsib Instagramist cracki. Miks on mingi kuradi dildo on ka esimene? See ei ole dildo, see on... See on vibraator. Tee vahet. Mojito maker. Mis näeb välja? Näe. Millie Bobby Brown. Issad jumal. Ta on mingi lapsega. See ilmselt ei saa tema lapsega. Jaa, nüüd scrollis üles. Ei. Mul on kõik wholesome content. See on mingi sponsoreeritud postitus. Ära üritada peita seda, mis ma just nägin. Oi. Aga tõmbame joon alla. Tõmbame joon alla, jah. Ja paneme selle saate tupp ära. Mojito makeri paneme tuppe ära. Jah, õige, täpselt. Tšau. Tšau. Tänase saate aitas teieni tuua Laegas, videomängu ja noikukultuuri ülistav veebipood. Laekast võid leida ägedaid rõivaid ja muud tuuse fännikaupa nii meilt kui mujalt, mida kõlbab kanda nii pidulikul vastuvõtul kui ka kinkida vanaemale jõuludeks.